orn nyiemv jiex yietc hnyangx. Ziepc hnyangx naaic ninh yiem jiex hoqc nqaang. Tov Ziouv tengx mbuo goux longx sienx fim, bun mbuo maiv hnyouv hnamv Yesu. Dauh dauh sou wuonx yiem Ziouv nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, Tin-Hungh bun mbuo maaih nyanc maaih hopv. Nyungc-nyungc se Ziouv ganh ceix nyei fuqv. Mbuo cingx baengh orn yiem jiex yietc hnyangx. Ziepc hnyangx naaic ninh yiem jiex hoqc nqaang. Tov Ziouv tengx mbuo goux longx sienx fim, bun mbuo maiv hnyouv hnamv Yesu. Dauh dauh sou wuonx yiem Ziouv nza'hmien. Za'gengh yie, za'gengh yie mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, a'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih bieqc naaiv 2025, aengx bieqc yietc norm siang-hnyangx. Hnangv naaiv nor zorqv yie mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz yaac a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Hnangv nor aengx fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux mbuo dauh fin-saeng oc, Kaeqv Fuqv fin-saeng, Guv Lienh fin-saeng, Zanc Fim fin-saeng oc, zorqv yie oc. Fih hnangv nyei, zorqv yie taux yietc zungv. Ga'kaeqv, ga'kaeqv guon jienv maaih nyei. Yie koi mi'aqv, laengz zingh oc laah, zorqv yie yietc zungv mienh muoz, zungv fin-saeng nyei naaiv longc hiuv haic lorqc. Nor mienh muoz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Mienh dienx taaih nor, mv duqv la'kuqv oc, chia sẻ oc, chia sẻ zatv bun mbuo nyei yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Liuz laengz jienv mienh muoz, mbuo nzuonx daaih buangh naaiv nzunc se bieqc naaiv 2025, 2025 siang-hnyangx da'yietv nzunc mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic nor, yiem naaiv ih hnoi se zih hlaa oc, saeng-faam 2025 ga'kaeqv. Za'gengh nyei oc laah, bieqc siang-hnyangx da'yietv nzunc duqv buangh doic, longx hnyouv haic. Weic zuqc jiex hnyangx naaiv yietc douc duqv dingh gong ndaauv gorx laah, duqv dingh gong ndaauv gorx mingh saau mingh saau daaih saau ziex norm saengv, mv baac mv duqv mingh ziex norm guoqv lorqc, yiem Taiv deic hnangv, baac saau ziex norm saengv. Haiz jiex hnyangx nyei hnyangx naaiv za'gengh haiz ziangh hoc duqv hitv kuonx ndaauv gorx i norm leiz-baaix. Caux jienv nyei hmuangv doic saau ziex norm saengv, buangh ziex daaih fin-saeng, buangh ziex nyungc ziex fingx mienh, haiz yietc benx haiz gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh haic. Gengh laengz zingh Tin-Hungh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv zipv Tin-Hungh nyei orn hnyouv, za'gengh camv haic, laengz zingh camv. Yie duqv fin-saeng mbuo jiex hnyangx mingh haaix ndau fai? Laanh mbuo. O, hnamv daaih ih ganh nyei nza'hmien buonc yaac orqc mingh caux norm dorngx nyei, dangh manc-manc nzuonx daaih saauv Tin-Hungh nyei fuqv. Laengz jienv nyei, hnangv naaiv bun Ga'lien fin-saeng caux jienv Zanc Fim fin-saeng oc, gorngv waac buangh deix dienv mienh muoz Happy New Year. Hnangv ih hnoi nor mbuo oix zuqc gorngv Happy New Year nor gorngv Happy New Year oc. Baengh orn jiex siang-hnyangx. Za'gengh nyei lorqc, gorngv baengh orn jiex siang-hnyangx fai hoqc deix Janx-Aengx nyei waac fai Anggitv nor gorngv Happy New Year, New Year orqc. Naaiv za'gengh a'hneiv haic ndau wuov, mbuo jiex daaih mbuo saauv Tin-Hungh nyei en aqv, gengh maiv haih nzengc orqc liuz. Mv baac naaiv benx yietc hnyangx mbuo saauv gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mbuo aengx haih duqv bieqc siang-hnyangx daaih aqv liuz. Za'gengh a'hneiv haic lorqc liuz, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun dauh dauh za'gengh a'hneiv njien-youh nyei jiex siang-hnyangx oc, bun mbuo mv daan bieqc siang-hnyangx, bun mbuo nyei lingh wuonh yaac caux jienv hlo orqc. Laengz zingh oc. Baengh orn, Happy New Year oc. Hnangv naaiv zuqc bun Janx-Fin fin-saeng gorngv deix dien Janx-Zei waac, Janx-Fin fin-saeng gorngv taux Janx-Zei waac gorngv Happy New Year fai baengh orn bieqc siang-hnyangx hnangv haaix nor gorngv oc, gorngv buangh deix mienh muoz oc. Ei Janx-Zei nyei waac gorngv chúc mừng năm mới oc. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới naaiv fai? Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Taux Janx-Zei mienh muoz yietc zungv oc, chúc mừng năm mới. Hnangv nor, ei Janx-Taiv bung gorngv สวัสดีปีใหม่ nor oc. Hnangv nor, ei Janx-Taiv bung gorngv, bun Janx-Fin fin-saeng gorngv gaax สวัสดีปีใหม่ joux aqv. Janx-Fin fin-saeng se gorngv gaax สวัสดีปีใหม่. สวัสดีปีใหม่ aqv. สวัสดีปีใหม่. Gorngv zuqc lorqc. Chúc mừng năm mới oc, fai สวัสดีปีใหม่ fai baengh orn bieqc siang-hnyangx fai Happy New Year oc, 新年快乐 快乐 nor. Ok, naaiv Janx-Fin fin-saeng aac, gorngv deix jiu tong diqv dien zorqv yie bun taux mienh muoz oc, yiem naaiv bieqc siang-hnyangx oc, yiem ih muonz oc. A'hneiv nyei zorqv yie taux yietc zungv mbuo a'hneiv nyei baengh orn bieqc siang-hnyangx daaih. Jangx mbuo duqv haiz naaiv fin-saeng gorngv taux bieqc siang-hnyangx daaih, mbuo oix saauv taux Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo naaic gengh yietc dauh duqv Tin-Hungh nyei fuqv fih hnangv, mbuo saauv nzengc lorqc. Mv baac mbuo a'hneiv nyei, a'hneiv nyei zorqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz baengh orn nyei jiex siang-hnyangx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Chúc mừng năm, chúc mừng năm mới. Maaih mienh fiev daaih nyei, mienh fiev daaih Janx-Zei waac gorngv chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Ok, chúc mừng năm mới oc. Ok, hnangv naaiv a'hneiv mienh muoz njien-youh orn-lorqc bieqc naaiv siang-hnyangx, bieqc naaiv 2025 oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh dorh jienv mbuo yiem 2024 yiem hnyangx-daauh oc, hnyangx-daauh dorng hnyangx-dueiv hnangv naaiv nor, 365 hnoi dongh Tin-Hungh ganh goux jienv mbuo orqc, laamz jienv jiex daaih liuz aeqv, mbuo aengx bieqc taux yietc norm siang-hnyangx mbuo se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor gengh zien nor yiem ih muonz orqc, yaac fuqv fin-saeng mbenc jienv Ging-Sou daaih bun mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, bieqc siang-hnyangx mbuo, mbuo nyei maaih hnyouv longc mbuo guangc njiec liuz mbuo aengx maaih siang-eix leiz, siang-fiem-fingx orqc, siang-maengc, siang-nyungc zeiv orqc. Mv baac lengc jeiv nyei orqc, maaih jiepv sic nyei sic se yaac fuqv fin-saeng nyei maa mv longx daaih orqc, nor yaac fuqv fin-saeng fungx maa mingh ndie-sai biauv hnangv naaiv nor, cingx daaih ih muonz mv maaih njaaux Ging-Sou orqc yiem naaiv oc. Hnangv nor se jiu tong bun mienh muoz duqv jiu tong hiuv liuz hnangv naaiv nor. Mv baac mbuo se buangh doic liuz mbuo aengx juangc jienv hnangv jangx gorngv nor, mbuo oix juangc jienv taan taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem jiex daaih 2024 naaiv hnyangx mangc gaax orqc. Hnangv naaiv nor, liuz jiez gorn nor, gorqv-kaeqv jiez gorn nor mbuo biei dauh orqc oix saauv ndaangc. Mv baac liuz aqv, aav dangh bun mbuo biei dauh jiez gorn saauv liuz, mbuo oix koi qangx bun mienh muoz bieqc daaih jiu tong deix orqc, gorqv-kaeqv. Zeiz nyei oc laah, zeiz nyei ndau wuov, ih muonz naaiv za'gengh haiz laengz zingh ndau wuov gorngv taux saauv taux Tin-Hungh nyei en jiex daaih naaiv nor, yie buatc ndau wuov muangx dienx taaih mienh maaih ziex dauh gengh laengz zingh mbuo tengx jienv chia sẻ bun diex dauh duqv muangx taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, yietc zungv yiem naaiv dienx taaih cuotv nyei yietc hnyangx naaiv, za'gengh laengz zingh haic. Liuz naaiv hnangv laai gorngv nor, laai ndau wuov dangh tov mbuox ndaangc oc, tov mbuox ndaangc mienh muoz yietc zungv. Ih muonz duqv yie mbuo oix koi gaengh, yie koi liuz naaiv yie bungx ndau wuov ninh nyei, yie mbuo heuc link fai ninh nyei nzaangc wuov, dapv bieqc bungx bieqc naaiv mingh. Nor meih mbuo yietv zatv nor ninh bieqc oc, mbuo yietv zatv ganh jienv diuh jatv nor ninh haih bieqc daaih taux yie mbuo yiem naaiv dienx taaih gorngv waac duqv nyei. Nor se duqv gorngv mbuox dangh meih mbuo ndaangc mbenc jienv hnyouv, mbenc jienv waac. Yie mbuo mv baac haiz nyei gorngv mbuo yietc hnyangx muangx dienx taaih jiex daaih wuov, haiz duqv zipv haaix nyungc fai, haih orn hnyouv haaix nyungc fai, haih tengx mbuo nyei sienx fim fai tengx mbuo nyei bieqc hnyouv daaih Ging-Sou camv jienv faaux fai tengx mbuo hmuangv doic, tengx mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh Yesu fai Giduc nyei maengc haih hlo faaux fai hnangv nor, dienx taaih maaih buonc tengx fai maiv buonc tengx, mv baac mbuox deix maah, mbuox deix. Hnangv naaiv mbenc jienv oc, tov mienh mbuo yietc zungv mbenc jienv. Dangh yie bungx cuotv naaiv liuz nor meih mbuo meih mbuo yietv zatv ninh aqv. Hnangv gorngv da'yietv nzunc naaiv duqv bieqc mv dien, mv baac se gorngv maaih fu'jueiv fai ndau wuov maaih mienh lunx mienh tengx deix ndau wuov gux baan nor mbuo yaac haih bieqc duqv nyei. Ih zanc naaiv gorngv mbuox taux dangh haaix dauh oix bieqc nor, gunv binc oc, gunv binc bieqc daaih duqv nyei, bieqc daaih camv dauh caux jienv mbuo nyei ga'naaiv, camv camv nyei duqv nyei oc. Dangh lu yietv bieqc daaih nor, da'hnangv mbuo yietc zungv hmien cuotv naaiv nzengc orqc, zeiz nyei saah? Cuotv naaiv nzengc, hmien cuotv naaiv oc. Zuqc mbuo ndaangc oc, hmien cuotv naaiv, hmien cuotv naaiv daaih oc. Koi jienv mbuo nyei laah naaiv, mbuo koi jienv mbuo điện thoại oc, koi jienv điện thoại daaih cuotv naaiv nor, mbuo koi jienv mbuo điện thoại daaih cuotv, mbuo zai ziux jienv mbuo fangx mbuo gorngv waac yiem mbuo điện thoại daaih duqv, daaih bieqc naaiv. Hec nyei oc, hec nyei. Nor naaiv norm jienv gorngv dangh mienh muoz oix duqv zipv naaiv, naaiv norm bieqc naaiv norm gaengh nyei link orqc, hnangv naaiv nor yiem naaiv StreamYard. Dangh ga'kaeqv fungx bieqc haaix norm dorngx ga'kaeqv? Da'nyeic fungx bieqc ndau wuov dongh ih zanc cuotv jienv naaiv oc, ih zanc dongh ndau wuov mbuo fiev mborqv nzaangc daaih norm dorngx aqv. Dongh mbuo mborqv nzaangc daaih norm dorngx, dongh ih zanc mbuo se gorngv dongh ndau wuov mbuo mborqv nzaangc ga'ndiev naaiv, mbuo mborqv nzaangc bieqc da'nyeic mv baac zorqv ninh ga'naaiv daaih bieqc naaiv mbuo mangc duqv buatc lorqc. Hnangv gorngv dongh ih zanc laah naaiv, hnangv mbuo mangc jienv ninh mbuo điện thoại naaiv orqc naaiv, bun mbuo mangc jienv. Dongh mbuo điện thoại naaiv mbuo deix nzaangc mbuo faaux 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 jienv mingh naaiv. Da'yietv zorqv dapv jienv naaic nor mbuo bieqc naaiv, mbuo yietv zatv haih bieqc. Mv baac se gaax se gorngv zatv naaiv ninh mv haih bieqc nor, da'yietv maaih maanc fungx bieqc nyei Facebook wuov oc. Se gorngv mbuo bieqc taux nyei Facebook wuov nor, nyei Messenger wuov nor bieqc duqv. Hnangv naaiv bieqc duqv nyei oc, bieqc duqv nyei. Nor daaih se jienv naaiv mienh muoz hnamv jienv gorngv ih muonz naaiv dangh mbuo oix maaih qangx duqv bieqc naaiv daaih mangc gaax haih bieqc duqv 10 dauh 20 dauh fai orqc, fai 10 dauh liuz, gorngv dangh mbuo duqv bieqc daaih liuz mbuo maaih maanc aengx buangh doic naaiv jiu tong orqc, duqv bun mbuo hmien duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih duqv caux jienv juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac dangh mbuo bieqc daaih nor yie maaih maanc jiu tong mbuox mbuo gorngv haaix dauh bieqc daaih mbuo guon jienv mbuo nyei gorngv waac liuz, da'yietv yie maaih maanc bun yietc dauh yietc dauh maaih qangx koi daaih gorngv ninh ziouc haiz maaih yietv maaih nyeic nyei orqc. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm qangx ndaangc mbuo oix jiez gorn juangc jienv orqc, saauv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv yiem 2024 naaiv hnyangx jiex daaih, mbuo yiem naaiv mbuo yaac mv la'kuqv jangx zuqc orqc, yaac fuqv fin-saeng ih zanc ninh yiem Taiv deic orqc, liuz ninh nyei maa mv longx nor ninh duqv fungx maa mingh ndie-sai biauv, hnamv jienv gorngv ih muonz orqc, maa oix zuqc bueix wuov ndie-sai biauv orqc, yaac fuqv fin-saeng nyei maa. Hnangv naaiv nor, naaiv norm ziangh hoc mbuo oix jiez gorn nor tov gu'lienh fin-saeng oc, oix jiez gorn daux gaux weic dangh yaac fuqv fin-saeng nyei maa orqc, liuz caux jienv yaac fuqv fin-saeng orqc, zuqc goux mangc maa liuz caux jienv ih muonz mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih nyei orqc. Ninh mbuo daux gaux orqc. O yie mbuo nyei longc zaangc Diex, yie mbuo za'gengh jangx taux meih nyei en, za'gengh mbuoqc horngh haic Ziouv aac. Meih za'gengh longx haic bun dauh dauh dongh sienx meih nyei mienh. Yie mbuo dorh ziepc meih oc Ziouv aac. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv yaac a'hneiv haic benx siang-hnyangx nyei hnoi bun yie mbuo yietc zungv ziex dauh. Mv baac lengc jeiv nyei ih zanc yie mbuo jangx taux naaiv yaac fuqv fin-saeng ninh maa yaac gox aqv. Yaac duqv nduov caux jienv a'hneiv ninh duqv nzuonx daaih mangc ninh maa, goux ninh maa, duqv ih hlaax lengh aqv. Liuz Ziouv hiuv duqv gorngv ninh maa hmuangx baengc ga'hniev liuz ninh dorh ninh maa mingh ndie-sai biauv, yaac mv hiuv duqv gorngv ninh hnangv haaix nor. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv oc tengx ninh maaih qaqv nyei haih mangc ninh maa, goux ninh maa, yaac tengx jienv janx haih zaah ninh nyei baengc mangc gaax hnangv haaix nor. Ziouv aac, ninh nyei maengc se yiem Ziouv ganh nyei ziangh hoc Ziouv ganh dingc daaih bun yie mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh. Se gorngv Ziouv ganh buatc ninh horpc zuqc nzuonx biauv nyei ziangh hoc nor, yaac tov Ziouv ganh koi gaengh bun ninh. Se gorngv ninh horpc zuqc aengx yiem naaiv, yiem doqc yiem naaiv lungh ndiev yiem naaiv baamh gen nor, yaac tov Ziouv horpc Ziouv nyei za'eix nor, tov Ziouv bun ninh aengx haih duqv longx daaih, haih duqv nzuonx biauv. Laengz zingh oc Ziouv aac, ih zanc yie mbuo tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo oc. Yie mbuo hnangv naaiv dorh zieqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Nor laengz zingh oc, laengz zingh gu'lienh fin-saeng orqc, duqv hnamv taux yaac jangx taux mbuo nyei yietc dauh doic, yietc dauh fin-saeng, se yaac fuqv fin-saeng orqc. Hnangv naaiv nor liuz yaac duqv zipv fienx gorngv haiz duqv bieqc taux ndie-sai liuz, ndie-sai baqv ndie liuz aengx longx faaux nyei nor, haiz kuh yiem faaux deix nor. Hnangv naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Nor mbuo daux gaux, jangx taux yaac daux gaux oc mienh muoz. Ok, mienh muoz, hnamv daaih mbuo dauh dauh mbenc jienv oix hnamv taux oix juangc jienv orqc, saauv taux Tin-Hungh nyei fuqv, muangx taux Tin-Hungh nyei fuqv liuz, lengc jeiv nyei hnamv daaih mv zeiz juangc saauv liuz dangh meih mbuo oix caux jienv bieqc naaiv daaih nor, hnamv daaih mbuo oix bieqc naaiv daaih. Gauh kaeqv gorngv taux mbuo bieqc naaiv hnamv jienv gorngv se mbuo haih bieqc duqv ndongc haaix camv. 10, 20, 30. Bieqc duqv camv dauh nyei oc, bieqc duqv camv dauh nyei, 10 lengh dauh, bieqc 10 lengh dauh bieqc duqv nyei lorqc, gunv bieqc bieqc maah. Naaiv mv nza'heix mienh bieqc lorqc, nza'heix mienh mv bieqc hnangv. Nza'heix mienh mv bieqc, ninh mbuo ganh naaiv hnangv. Mv gorngv bieqc daaih orn hnyouv fai bieqc daaih hemx nyei, mbuo yaac gunv bieqc bieqc daaih maah. Hnamv jienv gorngv ih muonz oix bieqc 100 dauh yiem naaiv gu'nyuoz, 100 dauh bieqc nyei fai duqv. Bieqc duqv nyei mv baac zorqv faaux cuotv fangx yiem naaiv dienx taaih naaiv duqv 12 dauh hnangv. Hnangv nor aav dangh mbuo yietv koi daaih bun qangx cuotv nor, oix zuqc oix cuotv hmien wuov yiem naaiv wuov deix nor, gaatv deix bieqc ndaangc jiex nyei saah? Mbuo daaih tuix njiec fai dapv faaux duqv nyei oc. Ok, ok, hnangv naaiv nor, naaiv se jiu tong bun mbuo duqv hiuv hnangv nor, mbuo mbenc jienv oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz hnangv mbuo mbenc ziangx nor, mbuo oix jiex norm ziangh hoc bun Zanc Fing fin-saeng. Zanc Fing fin-saeng aac, lengc jeiv nyei mangc gaax yiem 2024 naaiv hnyangx jiex daaih mangc gaax maaih deix hnyouv Tin-Hungh nyei fuqv oc, Tin-Hungh nyei en juangc jangx taux saauv, bun fin-saeng jiu tong deix. A'hneiv nyei zorqv yietv mbuo yietc zungv mienh muoz baengh orn nyei yiem siang-hnyangx. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ih muonz se Yauh Fuqv fin-saeng die njaaux Ging-Sou mv baac ninh ndiemh zeih jiepv sic daaih ninh mv haih bieqc daaih njaaux Ging-Sou. Liuz se mbuo duqv bieqc naaiv daaih caux jienv jiu tong gorngv waac. Liuz duqv Kaeqv fin-saeng caux Lai fin-saeng gorngv taux baeng gorng gorngv oix juangc jienv saauv taux Tin-Hungh nyei fuqv. Gorngv taux Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo, za'gengh mv maaih waac gorngv. Hnangv yiem da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang 15 wuov yiemc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh dongh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Mbuo buatc dongh taux norm dorngx naaiv, mbuo buatc taux za'gengh gorngv taux gorngv maiv maaih waac gorngv duqv taux Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Se naaiv norm zingh nyeic se mbuo hnamv taux gorngv mbuo gengh yietc dauh zuiz-mienh, mbuo mv puix duqv zipv. Mbuo daaih yietc dauh zuiz-mienh, mbuo ziqc duqv ndortv deic nyuoqc, ziqc duqv yiem douz-koiv, ziqc duqv Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh da'yietv ninh bun ninh nyei Dorn daaih naaiv baamh gen cuotv seix daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux yie yaac njoux mbuo mienh muoz bun mbuo duqv nzuonx daaih. Ih hnoi mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv yietc nyungc dongh hlo jiex nyei fuqv, hlo jiex nyei en naaic bun taux mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo yiem seix zaangc mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo yaac haiz gengh duqv sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac haiz baengh orn gau, njien-youh gau, orn-lorqc gau. Maiv gunv mbuo yiem seix zaangc se maaih naanc zingh nyei, maaih baengc tongx nyei, ziex nyungc aqc nyei jauv daaih taux mbuo nyei nza'hmien buonc. Mv baac da'yietv mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo, maaih Tin-Hungh dorh mbuo. Liuz mbuo yietc nyungc mbuo nyei maaih lamh hnamv se Tin-Hungh laengz jienv ngaengc waac bun mbuo, Tin-Hungh mv bungx ndortv. Maiv gunv mbuo yiem baamh gen, maiv gunv mbuo maaih maengc yiem naaiv baamh gen, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh bun mbuo yiem baamh gen taux mbuo nyei ziangh hoc mbuo yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei domh zingh nyeic Ziouv laengz jienv waac wuov bun mbuo wuov. Da'yietv nyungc se dongh naaic. Liuz gorngv taux gorngv lengc jeiv ih zanc yiem nza'hmien buonc jiex daaih se yie ganh nyei nza'hmien buonc aqv. Duqv Ziouv goux jienv beu jienv yiem hnyangx 2024 jiex daaih, se nyungc-nyungc se Ziouv goux jienv baengh orn. Mv baac yietc hnyangx dorh dauh dorng muonz se mbuo biauv nyueiz mbuo maaih buo hmuangv mienh. Liuz zanc yie maaih i hmuangv, yie mbuo i hmuangv caux yie nyei dorn, Saan, se laengz zingh Ziouv goux jienv mbuo hmuangv doic bun yie mbuo i dorn-diex se baengh orn nyei taux daauh taux mueiz. Mbuo Ziouv goux jienv, yietc hnyangx 360 hnoi baengh orn butv deix baav haa, baac se maaih deix zuqc nyanc ndie, maaih deix mv zuqc nyanc ndie se longx jiex daaih mi'aqv. Se kungx se m'sieqv dorn butv wuov mongh nyaih nyei baengc mingh yiem ndie-sai biauv 10 hnoi, baac laengz zingh Ziouv duqv zorc longx. Nzuonx daaih zanc ninh yaac longx daaih nzuonx biauv daaih yaac henv siepv nyei. Ih zanc ninh yaac sin yaac njang faaux, aengx bieqc orv camv faaux, nziang-dauh hnyouv. Naaiv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei fuqv se yietc nyungc dongh naaic. Gorngv taux wuov buonv-sin nyei jauv, ninh seix zaangc nyei jauv se laengz zingh Tin-Hungh, yaac bun mbuo hmuangv doic, bun mbuo duqv yiem baav bung maengx njiec taux naamh bung maengx daaih yiem jienv mbuo fun gorngv zanc gorngv, ei mbuo gorngv, mienh gox gorngv jomc njang sin cie liv, daaih taux mv maaih nyungc mv baac se Ziouv bun njiec naaiv naamh bung maengx daaih lorz nyanc lorz hopv se zoux liangh zoux ndeic jiex daaih. Liuz yaac ih zanc se mbuo duqv, Ziouv bun mbuo duqv maaih gaux nyanc gaux hopv, maaiz duqv cie. Liuz bieqc daaih yiem naaiv maaiz duqv cie bun mbuo mbienc zoux Ziouv nyei gong. Liuz jiex daaih aqv, bieqc norm hnyangx 2024 yaac Ziouv ceix fuqv aengx bun zoux duqv biauv. Seix zaangc nyei jauv se hnangv naaic. Liuz aengx jiex daaih caux jienv yietc zungv mienh muoz jiu-baang doic a'hneiv se ih hnyangx Ziouv aengx ceix fuqv bun aqv. Ga'fei biouv yaac maaih siou-seng, gaeqv yaac maaih siou-seng, maaic yaac maaih jaax-zinh. Maaih jaax-zinh, mv baac jiu-baang yaac buangv hnyouv fongc horc nyaanh, bieqc jiu-baang camv nyei ih hnyangx yaac fongc horc Ziouv nyei wuov, Ziouv nyei jaa-dingh jaa-dorc, Ziouv nyei lamz yaac buangv faaux. Haiz jiu-baang mbuo gorngv mbuo yaac caux jienv a'hneiv. Ih hnyangx za'gengh buangv faaux camv nyei. Gorngv taux Tin-Hungh nyei fuqv, jiex daaih setv mueiz se yaac taux Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc se, jiex Yesu cuotv seix zipv se njien-youh nyei. Mingh haaix norm jiu-baang yaac njien-youh a'hneiv jiex Yesu cuotv seix zipv. Maaih deix se maaih dungz daix, mv daix, mv maaih dungz mborqv se maaiz, mbenc nyanc mbenc hopv njien-youh nyei. Naaiv se jiu-baang mienh camv daaih mv gapv nyanc mv gapv hopv, mv baac se jiu-baang doic yaac caux jienv ceng Tin-Hungh yaac 24, 25 yaac njien-youh nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnyangx lengc jeiv yaac aengx duqv wuov daaih fim fin-saeng mbuo hmuangv doic daaih caux jienv jiex Yesu cuotv seix zipv, aengx jaa tipv duqv njien-youh. Fu'jueiv yaac maaih jiex Yesu cuotv seix zipv, mienh lunx mienh yaac maaih jiex Yesu cuotv seix zipv, m'sieqv dorn guaih yaac maaih jiex Yesu cuotv seix zipv. Gengh aqv, duqv Tin-Hungh nyei fuqv camv. Yie ganh lengc jeiv duqv Tin-Hungh nyei fuqv camv haic. Duqv zunh doz camv, mv baac duqv Tin-Hungh nyei fuqv camv. Yaac duqv jiu-baang doic hnamv bun zingh nyeic camv. Laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv taux Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo mv maaih duqv gaux waac saauv. Tin-Hungh nyei fuqv bun taux yie ganh. Lengc jeiv se yie ganh nyei buonc, nza'hmien buonc se oix saauv deix taux Tin-Hungh nyei fuqv, bun mv zeiz bun waac-maux lorqc, saauv taux Tin-Hungh nyei fuqv. Bun mbuo mienh muoz weic zuqc benx zien fuqv, mbuo mv zeiz gem jienv oc, mv zeiz bun waac-maux. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh Ziouv, Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Baengh orn jiex siang-hnyangx. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh. Eix zanc fin-saeng aac, duqv wuov jiu-baang doic camv, mienh muoz camv bun zingh nyeic wuov, an biauv maiv dorngx an, an nziec nor, hitv deix yie niouv jienv cie mingh taux naaic dapv deix liuz yie tor jienv nzuonx taaih deix oc. Longx nyei, longx faanh, faanh laaih fin-saeng daaih la'heix bun. Nor mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh benx dongh wuov zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh benx maanc fuqv nyei gorn-nyuonh. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo gan longx Tin-Hungh orqc, mbuo zorqv fungx nzengc mbuo hnyouv, fungx nzengc mbuo maengc bun Ziouv Tin-Hungh hnangv zanc fin-saeng orqc, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh mv fungx ndortv, Tin-Hungh ganh oix goux, Tin-Hungh ganh oix beu, Tin-Hungh ganh yaac oix ceix en ceix fuqv bun. Orqc, hnangv naaic nor mv gunv longx nyei fai ciouv nyei orqc, fai maaih qangx mbuo yaac butv baengc nyei, mv baac mv gunv hnangv haaix nor, mbuo a'hneiv weic mbuo maaih Tin-Hungh hnangv Yopv nyei maengc gorngv nor, mv gunv ninh njien-youh ziangh hoc ninh yaac laengz zingh Tin-Hungh, buangh kuv naanc nyei ziangh hoc yaac laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic, naaiv se dongh mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei mienh aqv, mbuo za'gengh laengz zingh orqc, laengz zingh. Wuov zanc fin-saeng jangx gorngv taux nduov wuov Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux nduov wuov zanc fin-saeng nyei biauv, za'gengh buatc longx gauh lorqc, laah za'gengh longx gauh. Gorngv taux cie, gorngv taux biauv, i nyungc yie mingh taux mi'aqv. Taux aqv. Taux aqv. Nduov wuov ninh zungv nduov wuov zanc fin-saeng zungv dorh norm siang-cie mingh zipv yie hnangv ciex ndaix ciangv daaih taux ninh biauv, o, aengx fungx ih taux ciex ndaix ciangv duqv gengh norm cie yaac hoc. Fin-saeng gorngv ninh ga'nziex gorngv mbuox gorngv haaix nyungc cie, yie tov mbuox dangh maah orqc, ninh heuc nduov wuov Fortuner nduov wuov laah. Fortuner orqc, Toyota Fortuner. Liuz nor fin-saeng nyei biauv, fin-saeng zoux biauv nor za'gengh zuqc duqv wuonv gorx. Yie naaic fin-saeng gorngv, fin-saeng, meih zoux biauv naaiv meih mv hnamv caeqv aqv. Mv caeqv. Fin-saeng zoux jienv naaiv biauv, ninh zoux naaiv biauv naaic, ninh zoux naaic wuov mbaeqc naaic gengh hoz gorx oc, lamh ndoqc yietc ndorqc nyei aqv, mbaeqc biauv ndongc naaic ndoqc, yietc ndorqc, maiv gorngv mbuo nyei laatc mbuo nyei norm mbaeqc mv dien hnangv. Fin-saeng naaic mbaeqc yietc ndorqc jangv daaih buatc hoz gorx, ga'ndiev dinc duqv hoz gorx wuonv gorx. Yie naaic ga'naaiv mv, fin-saeng meih mv hnamv caeqv aqv fai? Yie buatc mv haih caeqv aqv, norm biauv za'gengh mv haih caeqv aqv. Caeqv kouv zoux aqv, yie buatc caeqv hnangv mbuo nyei daaih-deic nor gengh oc, weih deix dien naaic mv hoz ndongc naaiv hnangv oc. Wuov buonv congx haih tong nyei aqv. Hnangv nor gorqv-kaeqv gorngv ndongc naaiv domh yunh buonv mv baac mv tong aqv. Mbuo mv bung nor mienh tiux seix deix zong zuqc zungv haih bieqc gu'nyuoz biauv mi'aqv oc. Hnangv wuov fin-saeng mbuo bung nor cie haih bieqc oc. Nzueic gaax laah, mbuo tov mienh mbuo haaix dauh mingh nor, fin-saeng hiuv zipv nyei lorqc, duqv binc mingh maah. Fin-saeng biauv za'gengh nzueic. Nor gengh caux jienv a'hneiv laengz zingh oc, Ziouv Tin-Hungh oc, laengz zingh. Siang-leiz-baaix dorngh yie duqv taux nyaah, duqv mingh zunh doz nyaah, mv baac siang-cie yie gaengh duqv zueiz oc, siang-biauv yaac gaengh duqv bueix. Nor oix zuqc lorz qangx, oix zuqc lorz qangx mingh zueiz dangh siang-cie, oix zuqc lorz qangx mingh bueix dangh siang-biauv. Laanh ndau wuov ยางพารา naaic mbuo heuc 高樹 fai? 高樹 aeqv, 高樹 ndiangx. 高樹, mv hiuv duqv za'fei fin-saeng heuc 高樹 fai, za'fei fin-saeng mbuo heuc 高樹 fai heuc? Ei janx waac naaic heuc 高樹, mv baac yie mbuo yietc nzengc Việt Nam naaic mbuo mienh waac jienv mbuo heuc ndiangx-zung hnangv. Heuc ndiangx-zung. Fin-saeng daaih maaih ziex baeqv, mv daan ziex baeqv, taux cin saah, cin zungh 高樹 ndiangx caux ndiangx-zung aqv. Yie duqv fin-saeng, ninh gorngv taux naaic lorqc, ninh gorngv taux deix ndau wuov ga'fei, ninh gorngv taux naaic, zien ninh maaih norm ndeic jangv. Mingh saam deix ndeic mingh loh, yie duqv mingh saam deix ndeic mingh lorqc. Wuov 高樹 yaac maaih, diau yaac maaih nyei hnangv, fin-saeng aeqv? Diau ih zanc mv maaih aqv, 高樹 maaih. 高樹, laai saeng gorngv wuov Taiv-Guoqv gorngv ยาง oc, ยาง oc. Hnangv nor wuov 高樹, gorngv dongh 高樹 diau fai haaix ziu wuov deix ninh jiex ziangh hoc ninh daic nzengc nyei orqc? Mv zuqc. Haaix ziu laaix ih zanc ninh go daaih ninh daic nzengc liuz, yie mv daaux nqaang zuangx, mv daaux nqaang zuangx aqv. Ok, nor mienh muoz haiz liuz gengh haiz oix lorz qangx mingh nziaauc orqc, mingh nziaauc ndakv nangh se jiu-baang oix mingh mangc, jiu-baang oix mingh mangc ninh mbuo nyei 高樹 ndiangx, oix mingh mangc ninh mbuo nyei ga'fei ndiangx, oix mangc wuov Zanc Fin fin-saeng mbuo buangh jiu-baang doic weic zuqc yie naaic za'gengh maaih jiu-baang doic camv nyei yaac, yaac hnamv Tin-Hungh oix gengh maaih camv baeqv nyei oc. Ih zanc Zanc Fin fin-saeng ih zanc ei mbuo nyei wuov faaux mbuox nyei, mbuo nyei daan maaih mbu'ziex dauh jiu-baang doic nyei aqv. Faaux mbuox yie naaic ndakv nangh se jiu-baang. Faaux mbuox mbuo liemh fu'jueiv hlo faix lorqc, ih zanc maaih 1100. O, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maaih 1111. Ndorm muonz buoqc zaangc aqv, buoqc zaangc se mbuo gorngv mv zeiz wuic nyei jauv lorqc, ndorm muonz buoqc zaangc maaih taux domh mienh maaih taux 550 mingh lorz 600 buoqc zaangc. Fu'jueiv laaix benx i guanh ndorm lorqc, haaix zanc fu'jueiv da'maaih taux mbuo funx da'maaih taux gapv jienv fu'jueiv laaix maaih taux 100 baeqv lengh gaengh buoqc zaangc fu'jueiv. Gengh ceng Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv oix gorngv liuz nyei jiu-baang nor, dongh yie mbuo goux mangc nyei jiu-baang yiem Taiv deic nor, gorngv liuz nor, wuov sou moc leih jangx go haic. Mv baac mv zeiz, naaiv se gorngv taux jatv nzaangc lorqc. Mv gunv wuov yiem naaiv Taiv deic nyei jiu-baang se faix nyei oc. Hnangv yie goux mangc bun norm jiu-baang, maaih norm jiu-baang yiem norm luoqv se maaih 40, 50 dauh jiu-baang doic fai, huin naaiv nyiuh se maaih 10 dauh fai, aengx yiem ndau mungv naan liepc daaih siang jiu-baang njiec maaih 30 dauh fai oc. Hnangv naaiv nor mv gunv maaih camv maaih zoqc Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem goux beu yaac a'hneiv lorqc. Mv baac mbuo caux jienv Zanc Fin fin-saeng a'hneiv weic ninh mbuo nyei jiu-baang za'gengh jangv hiaangx oc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv Taiv deic, yiem naaiv lungh ndiev se mbuo Iu-Mienh jiu-baang oc, yiem naaiv gengh duqv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv camv, yaac gengh oc Tin-Hungh yaac ceix en ceix fuqv bun Zanc Fin fin-saeng maaih qaqv maaih cong-mengh ziux go oc beu naaiv deix oc jiu-baang doic yungz naaiv deix goux mangc naaiv deix ba'gi yungz gengh caux jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh gauh kaeqv oc. Zeiz nyei hnangv. Zeiz nyei lorqc laah ndai. Yie mbuo sien lorh jiu-baang oc, yie mbuo sien lorh jiu-baang mv baac maaih mienh camv nyei lorqc. Sien lorh naaic maaih mienh Se lorh naaic maaih mienh caux Janx sienx Giduc naaiv laah camv cin haic yie mbuo wuov, yie naaic sienx lorh, yie naaic sienx lorh za'gengh maaih camv cin nyei, mv baac daaih taux yie mbuo zoux leiz-baaix naaiv 20-30 dauh hnangv lorqc. Mienh sienx Giduc yie naaic sienx lorh camv haic, mv baac daaih taux yie mbuo zoux leiz-baaix naaiv 20-30 dauh hnangv. Daaih gorngv mbuo naaic hnangv lorqc laah. Orqc, daaih gapv zunv caux mbuo daaih mv dungx gorngv orqc, maaih ga'liuz 30 dauh orqc. Ok, a'jang gorngv nor, mv gunv camv zoqc naaiv se Tin-Hungh yaac a'hneiv orqc, liuz Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Camv zoqc se mv za'gengh benx longc jienv nyei, mv baac dongh wuov longc jienv mbuo hnamv Tin-Hungh caux jienv orqc, jiu-baang doic juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh naaiv se longc jienv haic orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor ga'liuz fin-saeng aac, yiem Meiv Guoqv hnoi jangx wuov yiem Janx-Zei deic-bung, saauv Janx-Zei deic-bung nyei fuqv, mangc taux Tin-Hungh nyei fuqv, mangc taux Tin-Hungh nyei gong nor mbuo tiux mingh taux Meiv Guoqv mangc gaax, ga'liuz fin-saeng mangc gaax maaih deix Tin-Hungh nyei fuqv oix saauv taux yiem 2024 orqc, dongh jiex daaih orqc. Laengz zingh oc. Oix saauv taux Tin-Hungh nyei en ndaangc nor, yie gorngv taux Zanc Fim fin-saeng nyei biauv nor, yie buatc fangx yaac caux jienv a'hneiv gorngv mv fungc aqv lorqc. Mv baac yie mv buangv hnyouv zuqc yie mingh bueix ndaangc, Laengz zingh Tin-Hungh gau, yie loc jangx taux nduov mbuo baamh mienh mbuo mv haih daaih hiuv duqv gorngv mbuo njang hnoi aengx nqa'haav ndorm aengx duqv buatc mba'hnoi fai mv duqv buatc orqc liuz. Mv baac yietc hnoi jiex yietc hnoi duqv daaih taux naaiv. Liuz yaac mv hiuv duqv dingc, mv gaengh taux naaiv, mv gaengh duqv bieqc siang-hnyangx nyei ziangh hoc yaac mv gorngv, mv gaengh hiuv duqv dingc gorngv mbuo duqv yie haih duqv buatc naaiv 2025 naaiv hnyangx nyei fai mv buatc. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh ih zanc duqv buatc daaih aqv. Liuz za'gengh laengz zingh gau Tin-Hungh nduov, Tin-Hungh nyei en naaiv saauv yaac saauv mv nzengc lorqc. Gorngv yaac Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun yie nyei hmuangv doic nduov, yie mbuo nyei fu'jueiv, mbi guaa fun, buatc jiu-baang doic ih hnyangx lengc jeiv nyei yie mbuo duqv jiu-baang buonc daaih maiv camv, mv baac yie mbuo Yesu mienh dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang yiem yie mbuo naaiv California saengv ih hnyangx yie mbuo se duqv mingh nzoih mi'aqv orqc. Maaih i ziex norm za'gengh maaih mienh 10 laanh, mv taux 10 laanh fai 15 laanh ga'ndiev maengx nyei, yie mbuo mingh mv taux, mv baac wuov deix yie mbuo mingh nzengc mi'aqv liuz aqv. Hnangv nor se gorngv yie mbuo ganh gong-mienh mingh nor, nduov wuov gauh hec. Mbuo mingh haaix ndau mingh hitv deix hmuangx fai mingh bun muonz fai nzuonx daaih, mv baac haiz oix nduov wuov maaih jiu-baang doic caux jienv mingh nziaauc mingh baaux deix lengc jeiv nzung nor, nziex gauh haih orn duqv jiu-baang doic nyei hnyouv. Yaac dongh wuov norm ziangh hoc tengx mbuo mingh nyei mienh yaac tengx mbuo yaac jorm hnyouv fih hnangv nyei. Hnangv nor nor, yie mbuo duqv mingh naaiv se za'gengh buatc naaiv norm jiu-baang yaac, yie mbuo Meiv Guoqv jiu-baang mv baac daaih caux Taiv deic nyei mbaih jienv mingh nyei orqc. Liuz yietc nzengc jiu-baang gunv zoux ih zanc naaiv gunv oix zuqc mienh lunx ninh mbuo mv caux mbuo mi'aqv. Liuz norm baav jiu-baang maaih mienh lunx nyei aengx caux jienv nyei wuov deix naaiv gauh zoqc liuz, nduov wuov kungx yie mbuo ganh mienh gox nyei mienh naaiv gauh camv. Maaih fu'jueiv maaih deix mienh lunx mienh naaiv gengh zoqc nyei. Mv baac hnangv haaix nor yaac baac laengz zingh Tin-Hungh naaiv se nduov wuov buatc nduov wuov mbuo nzutv zunv naaiv se mv gunv mienh zoqc mv baac buatc jiu-baang corc jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nyei orqc. Liuz mv zeiz dauh dauh jorm hnyouv mv baac maaih camv nyei corc jorm hnyouv nyei. Tin-Hungh nyei corc bun dang zieqc jienv yiem jiu-baang gu'nyuoz nyei. Laengz zingh gaax Tin-Hungh weic naaiv. Liuz aeqv, nduov wuov, yie jiex daaih yie aengx zoux zoux yie mbuo ganh nyei hmuangv yie gorngv taux aqv, mbuo naaic funx daaih Tin-Hungh nyei en za'gengh camv gau, hlo gau, mv fungc aqv bun, weic zuqc mbuo duqv hiuv duqv mienh muoz-doic camv gau yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic yaac hiuv duqv, Jiex-Zei Guoqv yaac hiuv duqv. Yiem naaiv yie mbuo ganh Meiv Guoqv deic-bung mbuo yaac hiuv duqv maaih mienh muoz-doic, nzaauc doic camv nyei. Naaiv benx yietc norm dorngx dongh wuov za'gengh mbuo mv duqv hnamv taux, mbuo haih hiuv duqv maaih doic ndongc naaiv camv, juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh muoz ndongc naaiv camv. Gengh a'hneiv gau. Hnangv ih zanc deix meih mbuo buo dauh fin-saeng naaic gorngv, mv zeiz Tin-Hungh nyei en nor, yie hnamv daaih Mv duqv buangh mbuo, duqv buangh yaac mv hiuv duqv mbuo oix ceix zoux doic maiv oix mv hiuv orqc. Liuz, nduov, mv baac duqv za'gengh hnangv nor, za'gengh haih a'hneiv haic weic zuqc Tin-Hungh nyei en. Yie aengx jiex daaih yaac gorngv mv nzengc lorqc, nduov, muangx mbuo nyei dienx taaih nyei mienh naaiv deix yietc zungv benx en bun yie mbuo fih hnangv nyei, benx Tin-Hungh nyei fuqv. Meih mbuo a'hneiv duqv bieqc daaih naaiv muangx dienx taaih liuz aeqv, dongh wuov deix ziangh hoc, dongh Tin-Hungh nyei waac, dongh yie mbuo juangc jienv taan Tin-Hungh nyei waac naaiv haih orn duqv deix baav meih mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac mv aengx siou jienv mbuo ganh longc, mbuo aengx dorh mingh taan bun ganh dauh. Naaiv se dongh mbuo juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Liuz mbuo hnangv nor mbuo se daaih haih meih tengx yie, yie tengx meih, bun Tin-Hungh nyei guoqv haih jangv jienv mingh orqc. Naaiv za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Nduov, yiem yie mbuo naaiv yaac nduov, yiem lungh ndiev mienh naaiv funx daaih naaiv norm deic-bung lungh ndiev mienh hnamv daaih mv funx naaiv Meiv Guoqv gauh kuh yiem naaiv se gauh zoqc lorqc, gauh camv naaiv funx Meiv Guoqv gauh kuh yiem. Mv baac yie mbuo hnoi-hnoi jiex mingh jiex daaih corc buatc maaih nduov maiv biauv yiem nyei mienh, maiv dorngx, maiv liuh bueix. Naaiv deic-bung aeqv, nduov gomv liuh yaac maiv dorngx gomv. Mingh nduov pitv naaiv zuiz normh yaac maiv dorngx pitv daaih mbiorngz jienv ndau bun mbuo bueix mv maaih. Zeiz nyei ninh mbuo haih mingh maaiz duqv janx nyei liuh dorn wuov tent wuov daaih corng jienv bueix, mv baac maaih camv nyei yaac daaih mv maaih. Liuz yie mbuo, yie jangx taux naaiv, naaiv benx yietc norm Tin-Hungh nyei en hlo gau bun yie mbuo mv fungc aqv. Liuz mv gunv yie mbuo maiv zeiz naaiv cuotv seix daaih, mv baac daaih taux naaiv Tin-Hungh yaac bun yie mbuo haih lorz duqv gong zoux, haih bieqc duqv nyanc bieqc duqv hopv. Yie mbuo jangx taux yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz duqv bueix njormh, maiv yietc muonz hnyouv sie jienv bueix njormh. Mv baac yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung gu'nyuoz maaih camv nyei corc hnangv nor, maaih deix hnyouv sie jienv bueix njormh oc. Duih mbiungc yaac maiv dorngx bingx mbiungc. Nyutc ndongc haaix doqc yaac maiv dorngx nduov bieqc gorngv bieqc mbuo nyei hnangv bieqc biauv mingh, nduov bingx jienv mv zuqc nyutc puix naaic mv maaih. Maaih camv nyei hnangv nor buangh nor. Tin-Hungh nyei en naaic gengh samv nzengc lorqc. Yie hnamv daaih meih mbuo ziex dauh muangx nyei mienh, aav dangh yaac muangx mbuo ziex dauh gorngv yaac yie hnamv daaih ga'mien maaih ga'mien nyei buatc Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo orqc. Hnangv naaiv laengz zingh camv oc. Gorngv mbuoqc naaiv liuz bun mbuo jangx jienv gorngv, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung se mv jienv mbuo yiem hnangv diuh nzung gorngv yiem mbong, yiem ndeic, yiem mungv fai mv jienv orqc, mv baac gauh jienv jiex mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, gauh jienv jiex mbuo duqv Tin-Hungh nyei en daaih mbuo yietc liuz jangx jienv bangc Tin-Hungh tengx mbuo gauh jienv jiex dongh naaiv orqc. Liuz nqa'haav taux ziangh hoc nor, ih zanc naaiv Janx zoux daaih naaiv deix nqaapv fangx zorngh yaac longx gau, mbuo nyei phone, mbuo nyei มือถือ, mbuo nyei điện thoại haaix nyungc yaac maaih longx gau. Bieqc naaiv Zoom yaac maaih longx gau. Mbuo buatc hmien yaac za'gengh maiv duqv nzengc ndongc mbuo buatc hmien doix hmien, mv baac mbuo buatc daaih bieqc hnyouv longx haic aqv, hiuv duqv longx njang haic aqv. Mv baac ndongc wuov, mbuo maaih ziex dorh mbuo corc buatc doic nyei haih gorngv waac duqv, mv baac mbuo muonv taux. Mv baac mbuo yietc zungv zuov jienv ih zanc naaiv, meih duqv njien-youh, yie yaac haiz meih gorngv nyei nziex mangc fangx buatc, mv baac yie mv haih duqv caux jienv njien-youh, haih duqv caux jienv a'hneiv gengh juangc jienv yiem nyungc. Mv baac mbuo yietc zungv zuov jienv taux wuov hnoi mbuo yietc zungv duqv gapv zunv yiem Tin-Hungh bun mbenc bun mbuo nyei guoqv, Ziouv Yesu mbenc bun mbuo nyei guoqv. Taux naaic za'gengh njien-youh orn-lorqc mv maaih dorngx beiv. Mbuo yietc zungv zuov jienv oc. Laanh orn laanh nyei hnyouv mbuo yietc zungv sienx longx nqa'haav mbuo duqv buangh nyei naaic gengh hnamv daaih mbuo nyei nzuih a'hneiv gauh jatv gauh taux norm gorn nzengc aqv orqc. Liuz nor oc, laengz zingh tov Ziouv ceix fuqv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, gu'nyuoz fin-saeng duqv jangx taux Tin-Hungh nyei en yaac duqv saauv taux Tin-Hungh nyei fuqv orqc. Yiem 2024 yietc hnyangx jiex daaih orqc, mv baac aengx oix saauv nyungc se aengx duqv gox yietc hnyangx orqc. Aengx duqv gox yietc hnyangx faaux orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv gorngv nor, mbuo aengx, mbuo nyei, mbuo aengx mingh nitv Tin-Hungh aengx gauh fatv deix weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen aengx gauh zoqc njiec liuz, mbuo ziangh hoc aengx nitv fatv Ziouv Tin-Hungh wuov, aengx jaax, aengx jaax fatv jienv mingh, fatv jienv mingh oc, bun mbuo hnamv jienv naaiv za'gengh benx maaih lamh hnamv bun mbuo, bun mbuo njien-youh orn-lorqc. Mienh muoz, orn hnyouv taux mbuo, mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen se oc, bun dongh mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, mv gunv jaa-dingh jaa-ndiev fai oc, mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv baac maaih deix dongh wuov mbuo mv maaih jaa-dingh jaa-ndiev hoz fai oc, biauv mbuo yaac mv maaih hnangv mienh longx nzueic fai yaac mv dungx faix hnyouv oc. Mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem naaiv benx longx jiex nyei oc, dongh mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo yiem dangh baav, yiem caangh baav, mv baac mbuo nyei yietc liuz biauv yiem wuov tin-dorngh oc. Hnangv gorngv bun ga'kaeqv saauv ndaangc oc, mangc gaax yiem Taiv deic Janx-Zei deic-bung nyei duqv haiz nyei, Meiv Guoqv duqv haiz nyei, mangc gaax Janx-Taiv deic-bung oc. O laah, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Gorngv taux Tin-Hungh nyei en, gorngv taux yie nyei buonc, yie daaih zoux gong yiem dienx taaih, buatc Tin-Hungh nyei en za'gengh camv haic, za'gengh camv nyei. 2024 naaiv benx yietc norm hnyangx, dongh duqv zoux gong, hnangv gorngv duqv mv zoux jiex nyei gong yaac duqv zoux ih hnyangx naaiv. Da'yietv nyungc naaiv haiz oix laengz zingh Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei en se gorngv taux duqv liepc norm mbuo nyei dienx taaih nyei gorn orqc. Mv zeiz mbuo mienh dienx taaih nyei gorn hnangv, gorngv liepc norm mbuo nyei gorn se gorngv daaih dienx taaih nyei gorn naaiv se benx zuqc maaih ziex fingx mienh gapv zunv benx yietc norm gorn wuov. Yie mbuo heuc FEBC, ethnic orqc, fai mbong zaangc nyei dienx taaih nyei gorn. Liemh mbuo mienh naaic bieqc yiem naaic, yiem naaic ga'ndiev, liemh naaic maaih 22 fingx yiem jienv naaic ga'ndiev. Haiz norm gorn haiz liepc naaic gengh haiz kouv haic, gengh kouv nyei. Zuqc caux hungh jaa jiu tong yaac caux mbuo nyei wuov, yie mbuo nyei Giduc nyei gorn yiem naaiv Taiv deic jiu tong, zoux mv deix sou la'haaix nor za'gengh tiux tiux daaih haiz kouv nyei. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc zungv liepc daaih mv baac sou nyei jauv se mv gaengh ziangx nzengc 100 buonc oc, mv baac se ziangx camv nyungc haic, hnamv daaih mv lauh haiz ih hnyangx 25 naaiv haih ziangx. Naaiv yietc norm gorn za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se mv zeiz mbuo ganh nyei qaqv hnangv gorngv, hnangv gorngv za'gengh fin-saeng gorngv nor, mbuo mv gorngv waac-maux lorqc. Naaiv se gorngv mbuo ceng Ziouv se saauv Tin-Hungh nyei en hnangv. Naaiv benx yietc norm gorn za'gengh haiz aqc nyei mv zoux jiex mv baac ih hnyangx duqv zoux se laengz zingh Tin-Hungh. Aengx liuz naaiv aengx laengz zingh Tin-Hungh yietc da'nyeic nyungc naaiv se laih yie maaih camv nyungc nyei oc. Maaih aengx da'nyeic nyungc naaiv se maaih biei fingx nyei mienh, siang-fingx mienh, biei siang-fingx mienh duqv bieqc daaih caux jienv mbuo zoux gong yiem naaiv dienx taaih fai maaih waac cuotv yiem huaav dienx taaih yiem Fi^li^bin Guoqv yaac aengx cuotv yiem naaiv hnangv mbuo mienh nor. Dieh fingx nor ninh mbuo benx siang nyei, mv baac mbuo nyei mienh nor mbuo cuotv daaih lauh aqv oc. Se maaih biei fingx oc, nzengc nzengc yiem, maaih yiem Janx-Maan, maaih yiem Janx-Maan deic-bung nor maaih buo fingx. Liuz naaiv maaih yiem naaiv Taiv deic nor se maaih i fingx lorqc. Buo fingx nor se, ndau wuov yiem Taiv deic i fingx se benx zuqc hnangv gorngv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih naaiv i fingx yiem naaiv Taiv deic oc. Zien-zien yietc zungv se gorngv mbuo saauv naaiv benx maaih biaa fingx lorqc, mv baac se maaih yietc fingx se maaih i nyungc zorpc jienv naaic oc. Liuz naaiv aengx maaih ndau wuov porv mengh Ging-Sou cuotv dienx taaih naaiv maaih buo fingx, maaih porv mengh Ging-Sou cuotv dienx taaih. Da'feix wuov fingx nor se mv gaengh duqv cuotv. Maaih buo fingx se cuotv aqv, maaih mbuo mienh, Ba'miuh caux ndau wuov Janx-Taiv Yaic, Janx-La'hec, mv zeiz Janx-La'hec, Janx-Ba'ei, Janx-Ba'ei ninh mbuo maaih porv mengh Ging-Sou, maaih porv mengh Ging-Sou cuotv dienx taaih oc, porv mengh Ging-Sou wuov. Liuz naaiv aengx da'faam nyungc nor se laengz zingh Tin-Hungh, ih hnyangx se gengh benx norm domh en, duqv maaih taux ndau wuov 10 dauh siang-gong-mienh bieqc daaih caux jienv zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv dienx taaih nyei gorn oc. Yietc zungv naaiv yie mbuo maaih 68 laanh. Yiem naaiv dienx taaih nyei gorn, yie mbuo nyei gorn naaiv maaih 68 laanh mienh nyei gong-mienh, maaih 20 lengh fingx naaic. Se maaih 10 dauh siang-gong-mienh bieqc daaih tengx jienv yiem nyei sin-hlen wuov deix nor, yiem go go deix. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac da'feix nyungc se laengz zingh Tin-Hungh duqv mingh caux camv norm guoqv nyei mingh caangh laangh gong la'haaix laah. Caux caangh laangh gong la'haaix, gorngv taux dienx taaih nyei gong la'haaix, ninh mbuo yaac haih tengx mbuo, mbuo yaac haih tengx ninh mbuo. Nanv jienv buoz zoux gong yiem dienx taaih weic zuqc mbuo nyei dienx taaih nyei gorn naaiv yiem zuqc naaiv, hnangv gorngv FEBC nyei domh gorn naaiv nor, yietc zungv naaiv maaih 52 norm guoqv oc, maaih 52 norm guoqv gapv zunv, se zoux deix zoux Ziouv nyei gong naaiv, se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se benx ndau wuov hnangv gorngv cou-cou nor, se gorngv aengx gorngv taux Tin-Hungh nyei en dongh ndau wuov, dongh mbuo zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv dienx taaih, Liuz naaiv mbuo nyei gong-mienh cuotv mingh tengx mienh, daaih mienh sienx, zunh kuv fienx daaih mienh sienx nor, liuz daaih mienh jiex wuom nyei leiz nor, laengz zingh Tin-Hungh ih hnyangx se maaih 2000 lengh deix, aav lamh taux 3000 laanh dongh duqv jiex wuom nyei leiz oc, dongh wuov gong-mienh daaih mingh dorh ninh mbuo siang-sienx nyei mienh liuz dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Yaac yie mbuo koi wuic, koi duqv 23 norm wuic oc, 23 norm wuic. Dongh laanh mbuo mingh koi, mbuo mingh koi ndau wuov wuic yiem Jiex Ceix Deic-Bung liuz, koi duqv, koi duqv buo norm dorngx, i norm dorngx, buo norm dorngx hnangv oc. Naaiv zuqc janx nyauv deix naaiv zuqc nzuonx daaih. Se mbuo mienh nor se daaih maaih mbuo naaic hnangv. Benx dieh fingx caux jienv nor se maaih 23 norm wuic, duqv tengx mienh lunx mienh, yaac tengx mienh gox mienh, yaac tengx m'sieqv dorn, haiz yaac cingx nyei fih hnangv nyei. Yaac aengx hnangv gorngv mbuo ceix mbuo nyei gong-mienh hnangv gorngv ndau wuov, hnangv gorngv njaaux, njaaux guanh, njaaux guanh fai njaaux ninh mbuo zoux computer nyei jauv fai njaaux ninh mbuo zoux dienx taaih gong fai njaaux taux Ging-Sou nyei jauv hnangv nor, jauv hlaax nor, yie mbuo maaih 11 nzunc, 11 norm ndau wuov wuic, koi wuic nyei, koi wuic maaih 11 norm wuic, dongh ndau wuov njaaux taux deix jauv. Se laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor, aengx lengc jeiv nyei, naaiv dienx taaih mv baac maaih Ging-Sou horqc oc. Dienx taaih yie mbuo, mbuo mienh fingx mv maaih, dieh fingx maaih, maaih i fingx maaih, buo fingx maaih Ging-Sou horqc. Se maaih 52 laanh duqv doqc dorng Ging-Sou horqc duqv zipv piux, duqv zipv piux se maaih 52 laanh mienh duqv zipv piux. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Yaac aengx maaih ndau wuov ih hnyangx naaiv duqv funx ndau wuov ndaaih, mbuo maaiz ndaaih daaih mingh bun mienh wuov. Nor se laengz zingh Tin-Hungh duqv fungx cuotv ndaaih caux SD card, mbuo hietc tengx nyei fai tengx SD card wuov, fai dapv jienv Ging-Sou nyei waac fungx bun mienh wuov. Liuz ndaaih mv baac maaih waanc lengh deix, liuz naaiv SD card yaac waanc lengh deix duqv bungx cuotv bun taux waanc lengh mienh duqv yiem jienv mbuo buoz, ninh mbuo nanv jienv muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx, muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Yaac aengx laengz zingh Tin-Hungh se ndau wuov, laengz zingh Tin-Hungh gengh camv haic nor se ndau wuov ih naaiv mbuo dienx taaih, mbuo mienh nyei dienx taaih naaiv, mbuo mienh mbuo zanc-zanc cuotv ndau-muonz, mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo cuotv biei nzunc oc. Jiex daaih gengh laengz zingh Tin-Hungh, maaih mbuo nyei biaa guanh, yaac maaih m'sieqv dorn buo dauh, yaac maaih ndau wuov mienh lunx mienh biaa laanh, yaac maaih zanc daaih fin-fin-saeng wuov njaaux gorngv hmuangv doic jauv. Yietc zungv naaiv benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo maaih dienx taaih yiem mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx, yiem mbuo mienh jiu-baang tengx mbuo mienh. Naaiv se mv benx zuqc haaix dauh nyei qaqv, naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Se gorngv saauv nor za'gengh laah, ziangh muonz gorngv duqv dorngc, gorngv duqv lungh njang nyei, za'gengh qaqv haic gorngv. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Yaac laengz zingh Zai fin-saeng, laengz zingh Lai, laengz zingh Ga'hlen fin-saeng caux jienv Fuqv fin-saeng, Daic Fin fin-saeng, maiv deix sieqv dorn, deix mienh lunx mienh caux jienv camv laanh, gengh haih longx hnyouv haic. Ninh nor dangh mienh muoz hnamv daaih dangh lai gorngv ninh saauv naaiv yie bungx cuotv aqv oc, yie bungx cuotv aqv, bungx cuotv aqv laah dangh bun ninh mbuo bieqc daaih yiem jienv ga'ndiev ninh aqv. Fai dauh baav bieqc se haaix bieqc aqc deix nor ninh mbuo zorc deix. Haaix dauh bieqc daaih nor bieqc daaih zuov jienv ndaangc oc, da'yietv bieqc daaih taux nor mbuo buatc yie mbuo gu'nyuoz nor, yietv bieqc daaih nor buatc naaiv ga'nyungc deix lorqc, mbuo bieqc daaih nor buatc ga'nyungc deix. Naaiv mv baac yiem jienv ga'ndiev yie mv gaengh zorqv cuotv, mv gaengh zorqv mbuo fangx cuotv naaiv dienx taaih nor mbuo gorngv waac nor yie mbuo mv haiz. Yiem ga'ndiev nor mbuo muangx hnangv, mbuo mv haih gorngv waac. Se gorngv da'yietv bun mbuo faaux gu'nguaaic naaiv mbuo cingx daaih haih gorngv waac. Naaiv ih zanc yie bungx duqv oc, liuz nor haaix dauh haih zatv bieqc duqv nor tov zatv bieqc, se gorngv zatv mv bieqc mv duqv nor mbuox deix, mv haih bieqc. Naaiv yie aengx fungx bun yie hietv nyei Facebook wuov nor mbuo buatc aqv oc. Hnangv naaiv se laengz zingh oc laah, laengz zingh. Ga'hlen nzengc nyei, yie gorngv bun saauv 999 nyungc liuz nyei saauv 1000 nyungc naaiv nyei nor. Yie mbuo mv duqv njormh, yie mbuo mv duqv njormh. Mienh muoz hnamv duqv gorngv ih muonz mienh muoz yaac mbenc jienv caux jienv oix bieqc daaih camv nyei, oix juangc jienv saauv Tin-Hungh nyei en hnangv nor, yie se oc longc ziangh hoc siepv-siepv longc biaa buon nyei dorngx oc, oix jangx taux Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem nyei gong-bou nyei buonc se maaih i kangv gong oc, dongh wuov duqv maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh se da'yietv kangv se benx naaiv Yesu mienh dongh hnyouv gorn yiem naaiv Taiv-Guoqv nyei gorn zoux bieiv yiem naaiv, dongh goux mangc yiem naaiv 18 norm jiu-baang. Liuz laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem ih hnyangx aengx maaih i norm jiu-baang liepc faaux daaih, hnangv nor benx 20 norm jiu-baang dongh duqv juangc jienv jiu tong fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv oc koi wuic fai oc weic mbenc njaaux fu'jueiv nyei fin-saeng fai liuz aeqv, lengc jeiv nyei aengx fin-saeng nyei hmuangv doic oc duqv buangh juangc jienv koi wuic laanh orn laanh nyei hnyouv fai oc maaih ziex nyungc nyei gong. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, liuz aengx caux jienv dongh laanh orn laanh nyei hnyouv Naaiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv orqc, yiem dongh hnyouv gorn orqc, Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn yiem naaiv taaih deic nyei gong orqc. Hnangv naaic nor se aengx maaih ziex nyungc nyei gong dongh duqv zoux orqc, cuotv mingh mangc jiu-baang orqc, hnangv naaic nor ceix jiu-baang, ceix jiu-baang nyei fin-saeng lo haaix orqc. Naaiv se da'yietv kang gong dongh yie zuqc goux mangc taux nyei. Liuz da'nyeic kang gong se dongh Tin-Hungh duqv heuc yie, liuz yie duqv ei jienv Tin-Hungh oix suiv jiex taux mungv naan orqc, taux mungv naan. Yiem ih hnyangx se 4 hnyangx aqv. Mangc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv, dongh Tin-Hungh ganh duqv ceix fuqv bun se dongh wuov aengx liepc yietc norm jiu-baang orqc, aengx duqv liepc yietc norm siang nyei jiu-baang yiem naaiv mungv naan orqc, benx da'feix norm jiu-baang yiem Yesu Mienh dongh hnyouv gorn yiem naaiv mungv naan. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv dongh oix saauv yaac oix jangx taux. Liuz dongh duqv suiv taux naaiv mungv naan orqc, mangc da'nqaang gengh buatc taux Tin-Hungh nyei en longx haic orqc, Tin-Hungh mv la'kuqv, Tin-Hungh dongh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac orqc, liuz dongh Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo yaac muangx Tin-Hungh nyei waac orqc, gan jienv mingh liuz Tin-Hungh ceix en ceix fuqv njiec hnangv Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham orqc, Apc^laa^ham ei jienv Tin-Hungh heuc liuz gan jienv mingh liuz Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun Apc^laa^ham gengh camv haic. Fih hnangv nyei ih ganh nza'hmien buonc orqc, duqv buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv camv orqc, yiem yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, yiem dorn, yiem sieqv orqc, liuz yiem yie mbuo nyei maengc, yiem mbuo hmuangv doic yiem naaiv taux naaiv buatc jiu-baang doic yaac gengh orqc, hnamv yie mbuo hmuangv doic. Hnangv naaic nor liuz aengx laengz zingh Tin-Hungh orqc, taux naaiv mungv naan daaih ndaangc mv hnamv gorngv haih oix suiv daaih yiem bung liuz haih zoux biauv yiem bung fai? Liuz Tin-Hungh ganh mbenc za'eix orqc, liuz duqv mienh caux muoz-doic orqc, caux nyei muoz-doic jiu tong liuz mbuox ninh gorngv, Ov, yie oix gomv norm biauv yiem naaiv. Hnangv nor nor gan nyei muoz-doic gaav deix nyaanh hnangv nor nor ninh mbuo yaac a'hneiv nyei orqc, bun yie gaav duqv 70-80 waanc nyaanh daaih orqc. Se yietc zungv naaiv se oix jiu tong gorngv muoz-doic, maaih muoz-doic camv nyei, mv gunv nyei mv bung muoz-doic fai caux jienv meih bung muoz-doic, ninh mbuo gengh hnamv gaav maaih 70 waanc nyaanh orqc. Gengh mienh muoz, nyei muoz-doic ninh mbuo gaamv duqv bun yie orqc, bungx hnyouv yie nyei hnangv naaic nor. Naaiv jangx taux gorngv ninh mbuo yaac mv funx ndau dauh liuz hnangv naaic nor, yie cingx daaih duqv gomv naaiv norm biauv yiem naaiv mungv naan nyei. Wuov hnoi gomv duqv naaiv norm biauv daaih liuz faaux daaih yiem naaiv norm biauv nyei sieqv gorngv, Baav baac aac, fai baav baac se ninh heuc yie, Baav baac die aac, mbuo gengh maaih biauv yiem naaiv mungv naan aqv. Yie mbuox sieqv gorngv, Zeiz nyei, gengh zien naaiv, mv zeiz mbeix buatc orqc. Naaiv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo. Yie mbuox ninh mbuo gorngv, dongh mbuo, dongh Tin-Hungh heuc yie mbuo hmuangv doic daaih naaiv mungv naan, yie duqv zueiz njiec caux ninh mbuo jiu tong, caux dorn, caux sieqv, caux m'sieqv dorn orqc, gorngv Tin-Hungh heuc mbuo daaih naaiv mungv naan, mbuo oix muangx Tin-Hungh nyei waac yietc zungv daaih nyei fai? Yie, meih, yie sieqv dorn gauh ceng, tengx ceng gorngv daaih nyei, yietc zungv daaih. Hnangv naaic nor mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac daaih taux naaiv, mbuo gengh buatc Tin-Hungh nyei fuqv camv. Naaiv se dongh wuov cou-cou nyei gorngv, mv baac gorngv aengx saauv muonc nor gengh maaih Tin-Hungh nyei fuqv camv haic orqc. Yiem naaiv gu'nyuoz yietc kang jiex kang, yiem mienh muoz, yiem naaiv jiu-baang, yiem naaiv maiv mungv naan nyei bung jiu-baang doic orqc, jiu-baang doic mv gunv norm luv jiu-baang, hueiv naaiv ngiuv jiu-baang fai orqc, wang paaix jiu-baang, yiem naaiv mungv naan nyei jiu-baang orqc, ninh mbuo gengh hnamv haic yie mbuo hmuangv doic orqc. Hnangv naaic nor yiem jiex taux naaiv orqc, daaih naaiv 4 hnyangx mv zuqc maaiz jiex hmeiv nyanc orqc, yietc nzunc orqc, yietc hnyangx-daauh dorng hnyangx-dueiv orqc, jiu-baang doic mienh muoz ninh gengh fongc horc daaih bun nyanc. Maaih deix zungv daaih nyanc nyanc hingh nyei orqc. Naaiv se gengh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, liouc njiec taux yie mbuo hmuangv doic. Naaiv gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc orn-lorqc nzengc fai? Mv zeiz lorqc. Maaih qangx mbuo yaac buangh zuqc kouv naanc nyei orqc. Maaih qangx mbuo yaac njien-youh orn-lorqc. Maaih qangx mbuo wuom-mueic liouc. Maaih qangx mbuo jatv duqv mbui nyei orqc. Mv baac mv gunv hnangv haaix nor orqc, haaix nyungc qangx bieqc taux mbuo nyei maengc, mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv longx nyei qangx orqc, ciouv nyei qangx, njien-youh nyei qangx orqc, kouv nyei qangx, mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem orqc. Hnangv naaic nor se gorngv deix cou-cou hnangv naaiv oc. Ok. Ok, laah, yie fungx bieqc naaiv mi'aqv. Liuz naaiv yie aengx fungx bieqc nyei ndo wuov Facebook mi'aqv oc. Yie aengx fungx bieqc wuov mbuo Iu-Mienh dienx taaih nyei ndo wuov page maiv mi'aqv. Naaiv mbuo bieqc naaiv mbuo mangc duqv buatc aqv. Caux ih hnoi laah, yie daaih gorngv ninh da'maav maaih haaix dauh daaih buangh mbuo yiem naaiv dienx taaih. Jiu dangh, weic zuqc ninh mbuo ih zanc naaiv da'yietv ninh mbuo yiem naaiv mangc jienv mbuo nyei orqc. Yie gorngv, ei, oix zuqc Da'yietv gorngv mv hiuv duqv lorz haaix nyungc za'eix bieqc nyei aqv. Hnangv haaix nor longc? Mbuo mingh taux nyei Facebook wuov, mingh taux nyei Facebook wuov fai ndo wuov Iu-Mienh dienx taaih nyei ndo wuov norm dorngx wuov, yiem naaiv Facebook naaiv. Mbuo bieqc taux naaic nor mbuo buatc oc, buatc yietv zatv gan jienv naaic nor daaih zoux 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 gan jienv naaic daaih bieqc nor buatc, buatc mbuo zueiz jienv naaiv lorqc. Bieqc nor buatc lorqc. Yie dauh bieqc wuov mi'aqv. Hnangv nor mienh muoz, ga'deix oc, ga'deix i kang oc, da'yietv yiem wuov ga'kaeqv nyei Facebook wuov oc, gorngv dangc kaeqv fuqv nor naaiv, bieqc naaic mingh nor meih mbuo ziouc buatc link benx StreamYard fai ga'kaeqv benx StreamYard wuov oc. StreamYard oc, ninh heuc StreamYard nor. Hnamv daaih dauh dauh nor haih ndongc duqv nyei. Se gorngv mbuo bieqc duqv nor, laah bun wuov lunx deix wuov baan, lunx deix wuov baan dapv bieqc haih tengx duqv. Se gorngv gox fai dorh fai ong haaix dauh bieqc nor bieqc oc, hneiv bieqc. Ih muonz za'gengh koi nqoi gaengh mbuo bieqc. Gaengh bieqc lorqc. Nor mienh muoz, ga'deix oc, yie mbuo zuov jienv oc, ga'deix bieqc wuov mingh kaeqv fuqv fin-saeng nyei Facebook wuov. Liuz ga'kaeqv yie naaiv gu'nyuoz dongh wuov chat naaiv, duqv ga'kaeqv duqv njiec an jienv fai mv maaih? An jienv nyei oc, naaiv chat naaic an jienv nyei. Mbuo buatc ndau wuov, gorngv ndau wuov Ging-Sou yiem dienx taaih wuov, Ging-Sou yiem dienx taaih, aengx caux maaih jienv ndau wuov Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv yaac dapv jienv naaiv naaiv. Mbuo buatc nyei lorqc. Yietv zatv naaiv yaac duqv nyei, haih bieqc duqv nyei oc. Haih bieqc duqv nyei. StreamYard nyei link naaiv dongh maaih jienv app nqorngv wuov oc. Maaih norm app nyei m'nqorngv. Maaih norm app nyei m'nqorngv. Laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz nor, ga'deix oc, yie mbuo zuov jienv nyei oc, zuov jienv meih mbuo bieqc daaih mangc gaax haaix dauh haih duqv, haih noic duqv bieqc daaih nor mbuo haih duqv hmien cuotv naaiv buangh doic, hmien doic hmien mbuo yaac aengx duqv jiu tong deix. Yiem naaiv dienx taaih yaac caux jienv juangc jienv laengz zingh deix Tin-Hungh. Meih mbuo bieqc duqv mv duqv fai hnangv nor nor, mborqv deix nzaangc oc, mborqv deix nzaangc daaih mbuox yie mbuo liuz yie mbuo ziouc hiuv duqv liuz, ga'kaeqv ziouc hiuv duqv gorngv, o, mbuo bieqc mv duqv fai oix zuqc haaix nor lorz haaix norm za'eix liuz baeng mbuo bieqc oc. Haaix dauh bieqc duqv nor bieqc oc, bieqc duqv nor bieqc, zanc zuov jienv mv gaengh buatc haaix dauh bieqc lorqc, aa laah, gaengh buatc haaix dauh bieqc. Ninh mbuo nor ga'kaeqv, nor ga'kaeqv zatv deix dien mangc gaax dongh ninh mbuo fiev nzaangc daaih wuov deix nor mbuo doqc deix dien ninh mbuo nyei nzaangc dongh ninh mbuo jiu tong daaih buang waac fai gorngv baengh orn bieqc siang-hnyangx nyei jauv fai oc, nor mbuo doqc deix dien ninh mbuo nyei waac zuov oc hnangv naaic nor. A'jang yie buatc dauh gorngv ga'kaeqv, ga'deix lorz za'eix baeng yie bieqc deix oc nor, yie mv baac oix bieqc nor ninh. Hnangv naaic nor, mv gaengh buatc haaix dauh ninh. Laah lengc jeiv nyei, aengx yietc nyungc nor se laengz zingh ndau wuov, laengz zingh yietc zungv ndau wuov mienh muoz lorqc, dongh wuov deix ndau wuov gorngv waac daaih, yaac ndau wuov tengx jienv chia sẻ, yaac tengx jienv gan muangx dienx taaih wuov, za'gengh buatc camv laanh nyei, za'gengh laengz zingh camv haic oc. Laah naaiv ndau wuov, mv dangh yietc dauh oc, ndau wuov Fongc Jiem Youz oc, duqv buangh ninh yiem Hà Nội nyei, ninh fiev daaih ninh gorngv baengh orn aqv. Naaiv nor, laah. Jangx wuov, Wuonh Fin, Dangc Wuonh Fin ninh gorngv, lorz mv buatc bieqc oc naaic. Ninh gorngv, yie bieqc mingh nyei Facebook oc, mingh nyei Facebook. Dangc Muic Sin, Dangc Muic Sin ninh gorngv, yie bieqc maiv duqv nie, fin-saeng aac. Hnangv naaiv nor, yie mangc gaax ga'ndiev. Se gorngv mbuo mingh yiem Facebook nor, haih zoux, oix zuqc zoux dien oc, oix zuqc zoux dien bieqc. Ninh mv hnangv Zoom oc, mv hnangv Zoom. Bieqc. Yie buatc wuov Wuonh Sen Youz fai Guei Sen Youz yiem naaiv nyei, bieqc daaih, bieqc daaih maah, bieqc daaih laengz zingh dien Tin-Hungh maah, yie buatc yiem naaiv mborqv nzaangc nyei. Guei Sen Youz ninh cuotv ndau wuov caux mingh lunx mienh biaa guanh biaa dauh wuov lorqc. Caux naaiv ni Guei Sen Youz ninh gorngv laengz zingh Ziouv. Caux dauh Nanc Tobi fai a'hneiv haic aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Aengx caux dauh Lai Dongc gaax, bangc dauh naaiv. Dauh ninh gorngv, dauh muoc ninh gorngv, a'hneiv oc, a'hneiv haic aengx duqv buangh fin-saeng mbuo ih muonz oc. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc. baengh orn bieqc siang-hnyangx oc. Laengz zingh oc, laengz zingh muoz mbuo tong buang waac daaih bun taux. Liuz se lorz qangx gaax oc, lorz qangx gaax oc, hnangv nor haih bieqc daaih duqv hmien doic hmien duqv buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaiv nor. Laengz caux ndau dorh yienh oc, dorh yienh ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv ceix baengh orn, ceix qaqv, ceix qaqv, ceix faeqv, ceix qaqv, ceix en mbuo, bun mbuo, yie oc, bun yie. Ok, laengz zingh, laengz zingh oc. Dorh yienh naaiv ninh za'gengh yietc dauh hnamv dienx taaih yaac gan jienv dienx taaih, zanc-zanc duqv buatc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv yaac maaih camv dauh nyei oc, dongh ninh mbuo bieqc daaih ninh mbuo maaih ທິວາພອນ oc, ທິວາພອນ fih hnangv nyei, da'goiv oc, yiem wuov Alaska wuov oc, bungx m'fin-fin oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih camv dauh nyei duqv jiu tong duqv fiev nzaangc. Caux jienv naaiv dauh ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv, Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh tengx nor. Dangc wuonh fin, ninh gorngv bieqc mv duqv nor, ninh gorngv, Zuangx mienh muoz caux fin-saeng mbuo baengh orn jiex siang-hnyangx oc nor. Dangc wuonh fin, wuonh fin aac, meih seix mingh wuov gauh-kaeqv nyei Facebook wuov mangc gaax, lorz gaax, bieqc mv duqv nor fai? O, mv dauh naaiv zuqc heuc Zanc Fin fin-saeng tengx doqc. Zanc Fin fin-saeng aac, dauh ninh fiev nyei nor. Ninh gorngv wuov, da'yietv ninh gorngv laengz zingh wuov, yietc zungv wuov zunh kuv fienx, zunh kuv fienx. Ninh gorngv tov Ziouv tengx jienv maaih qaqv jiex siang-hnyangx. O, laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv dauh muoc mbei youz mbei duqv fiev daaih. Daaih heuc wuov Gauv, Gauv Dangc oc. Gauv, dauh Gauv Dangc. Wuov Gauv naaiv ninh yiem oc, ninh gorngv, Baengh orn jiex siang-hnyangx dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc nor. Naaiv Wuonh Fin oc, Wuonh Fin fin-saeng nyei dorn oc. Yiem jiex liemh zeih jangx cuotv jiu-baang. Zanc Fin fin-saeng jangx duqv fai yiem haaix norm jiu-baang nor? Yiem Naav Gaa jiu-baang fai? Mv zeiz oc. Yiem Yie corc mv hiuv oc. O, tov zuiz, liemh zeih jangx cuotv. Laanh dauh daaih yietc dauh ndau wuov Huaang Dorn Kuon, Dorn Nquenc fai nor, mingh doqc ngaih cuotv. Dorn Jiouh. Huaang Dorn Jiouh nor, ninh gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo yiem naaiv siang-hnyangx oc. Aamen. Laaix ndau wuov dauh Huaang Dorn Kuon ninh zungv bieqc naaiv, ninh haih bieqc nyei oc. Dauh naaiv ninh bieqc daaih taux naaiv, meih koi meih camera oc, yie mbuo zorqv meih faaux. Se gorngv meih koi meih camera nor, zorqv meih faaux oc. Ninh bieqc daaih taux naaiv daaih nyei ga'ndiev aqv, yienc jienv naaiv nyei. O, duqv dauh dauh bieqc daaih loh, ninh duqv bieqc. Liuz mv baac ninh nyei, ninh gorngv meih nyei microphone oc, gorngv waac ga'naaiv, gorngv waac ninh mv haih gorngv nor oc. Ninh cingx daaih mv haih bieqc. Zuqc koi nqoi, mv gaengh koi nor. Koi dangh mbuo gorngv waac nyei oc, mic nor, aengx caux jienv koi dangh wuov camera oc, ziux mbuo wuov. Naaiv dauh ninh gorngv siang-hnyangx oc, ninh gorngv siang-hnyangx tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun Ziouv nyei kuv bou mouz laanh caux Giduc nyei mienh dauh dauh zipv duqv Ziouv nyei fuqv yiem sienx fim oc. O, laengz zingh oc, naaiv dauh muoc mbei, naaiv dauh youz mbei oc, fiev waac jiu tong daaih gengh longx haic oc, maaih eix leiz haic. Jangx buatc wuov zuangx ninh fiev daaih gorngv daux gaux weic naaiv mv nangc dingc gorngv ninh fiev fai ninh m'sieqv dorn beiv ninh dorh deix nzaangc mingh nor, gorngv nduov maaih mbu'ziex nyei baengc tov daux gaux weic ninh nor, duqv fin-saeng fih hiuv nyei beiv. Ninh m'sieqv dorn fai ninh ganh nor. Haaix dauh naaiv lorqc? Zoih nernh wuov yiem, guon jienv mbuo nyei mic nor. Yie guon jienv nyei mic. Laaix wuonh fin fin-saeng nyei naaiv mingh naaiv. O, koi dangh mic oc, koi dangh meih nyei camera mv buatc. Liuz meih bieqc naaiv daaih mv baac mv buatc, mv buatc meih hmien, yaac meih gorngv waac yie mbuo yaac mv haiz weic zuqc guon jienv mic nyei. Koi dangh meih mic oc. Daaih noic mv duqv koi mv bei oc, hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv gorqv-kaeqv. Yie hnangv daaih ninh nangc duqv koi, daaih ninh mv zuqc lui fai laac. Guv bin koi oc, koi. Nziex ninh tiux jienv lorz lui zuqv mv bei, zuqv jienv lui. Fin aac, koi dangh, koi duqv yie fai, mangc gaax koi duqv yie fai oc. Daaih ninh nyei internet nangc hietv mv bei. Hnangv daaih ninh bieqc mv duqv lorqc. Aengx caux dauh dongh cingx jaang wuov ninh njaaux dauh muoc, ninh yiem ndo wuov ninh nyei jiu-baang dongh ndo wuov maaih Janx-Zei mienh, Janx-Zei fin-saeng oc dorh ninh mbuo. Mungz mungz namx meix fai zinh gorngv Esu jiu-baang. Esu jiu-baang nyei dauh muoc aqv, duqv buangh ninh nyei naaiv Taiv deic lorqc, haaix longc hnyouv haic duqv hiuv taux ninh. Ninh fiev Janx-Zei nzaangc daaih. Doqc dangh oc gaax. Doqc sic jangx gorngv jiex ndo wuov Happy New Year nor ni. Saeng fin gorngv waac mv baac mv haiz mbui niaa. Ninh guon jienv maiv nyei. Gorngv oc. Naaiv ninh gorngv chúc mừng năm mới oc. Ninh gorngv các mục sư bình an trong năm mới. Ninh gorngv a'hneiv wuov siang-hnyangx, liuz baengh orn nyei yiem siang-hnyangx, yietc zungv fin-saeng baengh orn nyei yiem siang-hnyangx. Naaiv maaih mienh fiev daaih camv haic wuov laah. Jiem-fin gorx, jiem-fin. Gorqv-kaeqv hnamv daaih ndaangc mienh noic duqv bieqc nor se doqc deix dien mienh nyei maah oc. Hnangv naaic nor doqc deix dien naaiv dauh jiem-fin li oc, jiem-fin. Hnangv naaic ninh gorngv, tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei jiex hnoi jiex hnoi baengh orn oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Jiem li. Caux dauh Daa Li. Ga'liuh fin-saeng aac, tengx mbuo doqc dauh oc. Naaiv dauh, naaiv dauh Da'lai oc, Da'lai. Yie gorngv yie laengz zingh yietc zungv fin-saeng daux gaux weic yie nyei baengc puix ndie, ndie-sai nyei biauv yie mbuo se leiz saeng-daqv beiv yie nyei ipv zeiv mv haih doqc benx ziangh la'bieiv, ziangh la'bieiv, ipv zeiv maaih la'bieiv. Nyutc zeiv maaih la'bieiv oc, nyutc zeiv la'bieiv. Dangh fin-saeng laah fiev jienv dangh daux gaux weic ninh. Saeng-daqv. Caux dauh naaiv Leiz I Luoqc fai? Ga'liuh fin-saeng tengx mbuo doqc dangh oc. Doqc mbui deix fai fin-saeng aac? Naaiv dauh yaac hiuv oc. Naaiv dauh ninh gorngv, Oh, may God bless you, Pastor nor oc. Laanh naaiv ninh hiuv duqv meih saah? Haiz. Meih hiuv duqv ninh nyei? Haaix dauh naaiv haac? Craig, ninh mbuo heuc Craig. Zanc ninh hiuv duqv meih nor, zanc ninh hiuv duqv meih nor. Laengz zingh oc. Ok. Maaih camv laanh nyei naaiv, laengz zingh lorqc. Ok, hnangv naaiv laah, ih muonz daaih maiv dauh bieqc caux mbuo mv bei, bun ninh bieqc ninh mbuo yaac mv bieqc ni laah. Aengx gauh camv ninh mbuo gorngv bieqc mv duqv nor orqc, hnangv naaiv nor. Gauh camv ninh gorngv bieqc mv duqv. Aengx caux jienv naaiv dauh Amanda Sepa ninh gorngv Happy New Year to all orqc, may God bless you. Ninh gorngv baengh orn siang hnyangx bun taux dauh dauh oc, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv orqc. Aengx caux jienv maaih ziex dauh nyei duqv jiu tong bieqc daaih. Hnangv naaiv nor, hnangv nor hnamv daaih, ninh mbuo noic mv duqv bieqc gorqv heqv. Caux dauh hnangv nor doqc dien ninh mbuo nyei nzaangc orqc. Naaiv wuov dauh Manv Seng orqc, Manv Seng yiem ndau La'maengx Lambaang ninh gorngv, ninh fiev deix janx waac, ninh gorngv, a'hneiv jiex ziangh hnyangx orqc. Ninh gorngv fin-saeng mbuo zunh doz longx haic orqc, orn hnyouv la'haaix, benx Tin-Hungh, hnangv gorngv benx Tin-Hungh nyei en orqc, duqv daaih taux. Laanh dauh ndau wuov fin-saeng orqc, yietc dauh fin-saeng yiem ndiev bung lorqc. Sinx Dangc ninh gorngv a'hneiv yiem naaiv siang-hnyangx 2025 oc, tov Tin-Hungh ceix siang-qaqv, ceix siang-cong-mengh, ceix siang-en bun yietc zungv mienh muoz doic orqc, caux yietc zungv Ziouv nyei bou camv-camv nyei oc nor orqc. Aengx caux jienv naaiv dauh youz mbei muoz mbei ninh gorngv laengz zingh Ziouv nyei en orqc, camv nyei, camv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv yiem siang-hnyangx 2025 taux hlaax oc nor. Laanh dauh naaiv ndau wuov ninh muangx yiem YouTube wuov bung oc, ninh yiem YouTube bung gorngv daaih. Mv dauh mv baac yiem YouTube wuov bung mborqv nzaangc daaih, Dingx Saan, ninh gorngv, laanh doqc maaih yiem. Ih zanc yiem Janx-Zei Guoqv nyei fin-saeng, se fin-saeng siang-mienh doqc Tin-Hungh Ging-Sou. Mbuo haih duqv bieqc hnyouv dien oc, laengz zingh. Da'naaiv douc jangx ndau wuov Amanda, Amanda muoz oc, ninh gorngv baengh orn jiex siang-hnyangx, douc jangx laaix gorngv waac. Se laengz zingh, laengz zingh camv. Dangh naaiv, ndau wuov, dangh naaiv hnangv daaih ndau wuov, laaix hiuv duqv longx nyei lorqc, laaix naaiv. Deix nyei, naaiv dauh zei wuov Gauh Saan oc, Gauh Saan, Gauh Saan nyei sieqv dorn oc, koi siouc Samili oc, gorngv baengh orn siang-hnyangx bun taux fin-saeng mbuo oc. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun qaqv fin-saeng mbuo zoux gong weic Ziouv oc nor. Laengz zingh oc, laengz zingh, daux goi fai Gauh Saan beiv oc, hnangv naaiv nor. Lamh nzengc aqv, lamh nzengc aqv, maiv dauh. Hnangv naaiv mbuo aengx doqc dangh dauh gorngv baengh orn siang-hnyangx oc. Yie dangc Gueic Zou, yiem Việt Nam, Nam Bung maengx oc. A'hneiv muangx jienv, a'hneiv zuov jienv muangx fin-saeng mbuo buangh mienh muoz gorngv waac. Yiem naaiv tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng mbuo maaih hnyouv, maaih hnyouv qaqv zoux Ziouv nyei gong, zoux jienv Ziouv nyei gong, jangv jienv mingh nor, yiem naaiv siang-hnyangx oc nor. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh youz oc, duqv fiev waac, duqv fiev nzaangc ndaauv nyei bun taux mbuo oc, hnangv naaiv nor. Cangx daaih ndau wuov yietc dauh gormx bei fin-saeng oc, gorngv bei. Naaiv yiem Canada oc, gorqv-kaeqv Canada. Ninh gorngv baengh orn jiex siang-hnyangx buo dauh fin-saeng nor oc fai? Aeqv, janx nyei oc. Dangh mv saauv nyiemc mbe laac saauv mbuo buo dauh gaux. Gorngv mbuo dauh fai gorx jiex jiex. Yie mbuo yiem naaiv nitv fatv nyei mv zuqc saauv aqv. Ok. Gorngv a'jangc jatv horqc naaiv yiem dauh dorc yiem Canada oc, zanc-zanc hiuv duqv dorc nyei oc, hiuv duqv jaax dorc nyei oc. Caux jienv Paan Da'gueiv oc, ninh gorngv baengh orn oc fin-saeng aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix qaqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh orqc, hnangv naaiv nor. Ok, laengz zingh oc, yietc dauh, yietc dauh youz hnamv Ziouv, yiem wuov Lakc Sen jiu-baang oc, yiem Lakc Sen jiu-baang. Caux dauh hnangv gorngv feix nyaanh, dangc feix nyaanh, gorngv tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh fin-saeng oc. Laengz zingh. Mv dauh muoc mv baac zanc-zanc bieqc dienx taaih, muangx dienx taaih, laengz zingh camv. Se laengz zingh yietc zungv ndau wuov mienh muoz dongh mborqv nzaangc daaih oc, koi gaengh bun mbuo, mv baac mbuo mv maaih haaix dauh bieqc daaih mbuo gorngv waac haic. Bieqc nyei mv baac bieqc mv duqv nor, weic zuqc siang haic liemh zeih ninh mbuo oix bieqc mv baac bieqc mv duqv. Hnangv nor dingh nzunc aengx maaih maanc lorz qangx oc, hnangv nor haih koi duqv, haih koi duqv naaiv norm gaengh liuz dorh jienv mienh muoz bieqc daaih oc, gorqv-kaeqv. Nor se gorqv-kaeqv norm ziangh hoc oc, setv mueiz mbuo oix juangc jienv daux gaux weic dangh mienh muoz oc, hnangv naaiv nor yiem naaiv dongh ninh mbuo duqv jiu tong daaih. Da'yietv dauh oc se naaiv daux gaux weic naaiv dauh Jauv Tim, hnangv nor dieh dorh mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic naaiv dauh. Maaih dauh muoc nor heuc Jauv Tim, yiem jiex wuov Hueix Gorqv wuov, gorqv-kaeqv dongh mba'hnoi mbuo mingh mangc wuov oc, dongh wuov ninh nyei gux ninh zanc-zanc gorngv heuc mbuo daux gaux weic zinh ndaangc ninh nyei fun oc, buoz njormh lungh muonz faix nyei mv baac mv kangv zuqv lui nor, hnangv naaiv nor. Liuz jiex daaih naaiv ninh nyei maa gorngv oc, ninh mingh mv longx daaih bieqc wuov ndie-sai biauv yiem ndiev maengx zingh kamv oc, zingh kamv nyei โรงพยาบาล, bueix yiem wuov ICU, mv baac ih zanc nor duqv cuotv daaih, mv baac ziouc se yiem jienv ndie-sai biauv nyei, yiem wuov piom oc, piom nyei jauv nor, hnangv naaiv nor. Daux gaux weic naaiv dauh gu'nguaaz oc, Jauv Tim, yaac jangx daux gaux weic dauh Saeng-Daqv nor oc, Saeng-Daqv dongh ninh nyei nyutc zeiv, nyutc zeiv maaih la'bieiv wuov oc, hnangv naaiv nor. Daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc, hnangv naaiv nor. Caux jienv maaih, jangx gorngv maaih dauh Zoi Nernh nor fai, Zoi Nernh ninh hnyouv nor fai lorqc? Zeiz nyei wuov nzaangc wuov, mv nangc gorngv daaih yie mv nangc ninh ndortv norm nzaangc, mv duqv Zoi Nernh fiev mv bei ninh, m'sieqv dorn fiev mv bei liuz gorngv ninh mba'nziu, maaih mba'nziu nyei baengc nor. Saeng Fin hiuv nyei fai? Zoi Nernh wuov jiex Yunh Zinh fin-saeng mbuo jiu-baang wuov. Yie la'wuov gorngv taux Zoi Nernh la'hiuv nyei oc. Ninh, ninh fai ninh mba'nziu baengc. Hiuv ninh nyei mv baac yie corc, wuov yie corc mv hiuv duqv ninh maaih mba'nziu nyei baengc. O, mv duqv ninh, mv duqv yie mv baac naaic ninh ndortv norm nzaangc nor, ninh gorngv m'dorn nor oc, mv duqv m'sieqv dorn fai m'jangc dorn mv hiuv oc. Liuz mv baac haaix dauh Tin-Hungh hiuv nyei mbuo ganh daux gaux duqv lorqc. Ok, ok. Hnangv naaiv nor, mbuo longc naaiv norm ziangh hoc oc, daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc, liuz aengx daux gaux weic bun mbuo. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv, yaac aengx daux gaux weic oc, tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, yiem naaiv siang-hnyangx Tin-Hungh ganh goux beu dorh jienv mbuo oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, zoux Yehowa Rapha ndie-sai nyei wuov dauh Ziouv. Ziouv aac, Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv, Tin-Hungh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, da'yietv yie mbuo jangx taux naaiv dauh gu'nguaaz fun Gauv Tim naaiv, dongh ninh nyei maa duqv heuc daaih gorngv taux ninh maiv longx liuz, bueix jienv ndie-sai biauv, bueix jienv zingh kamv ndie-sai biauv duqv lauh deix aqv. Mv baac ih zanc duqv longx faaux deix cuotv naaiv ICU daaih. Mv baac Ziouv aac, Ziouv, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh zorc naaiv dauh gu'nguaaz fun weic zuqc meih hnamv haic fu'jueiv. Hnangv nor yie mbuo zorqv naaiv dauh gu'nguaaz fungx yiem Tin-Hungh maaih zaangc orn, Tin-Hungh ganh tengx zorc oc. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh yaac orn hnyouv zoux maa nyei mienh, zoux ong zoux gux zoux die nyei mienh, ninh mbuo gengh guei hnyouv nzauh taux ninh mbuo fu'jueiv. Tov meih ganh yaac orn hnyouv taux ninh mbuo, bun ndie-sai, tov Tin-Hungh ganh bun ndie-sai ninh mbuo longc hnyouv nyei, longc qaqv nyei, longc za'eix nyei zorc oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ninh jangx taux naaiv dauh Zoi Nernh dongh ninh mbuo maaih nyei baengc. Ziouv aac, Ziouv, mv hiuv duqv gorngv benx zuqc haaix nyungc baengc fai, mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei. Hnangv nor yie mbuo zorqv naaiv dauh Zoi Nernh oc, fungx yiem Tin-Hungh maaih zaangc orn. Tov meih ganh korv-lienh yaac tengx yaac zorc ninh, sung meih buoz maaih qaqv maaih hatc maaz buoz maanh yaac zorc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh hnamv yaac yie mbuo dauh dauh yaac muangx yie mbuo daux gaux waac yaac oix zorc yie mbuo. Yie mbuo aengx jangx taux naaiv dauh Saeng-Daqv oc. Saeng-Daqv ninh benx nyutc zeiv, benx la'bieiv, nyutc zeiv ziangh la'bieiv. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh korv-lienh yaac tov meih ganh tengx oc. Dongh ninh mbuo mingh lorz ndie-sai, bun ndie-sai yaac haih maaih za'eix bun ndie, nyanc ndie weic bun naaiv la'bieiv ndortv fai, fai ninh mbuo haih longc douz buonv fai, haih bun ninh nyei naaiv deix la'bieiv ndortv fai, ziouc dongh ndie-sai zoux liuz zorc liuz nyei, banh zeiz za'eix dongh tengx duqv, yie mbuo oix zuqc bangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, kaux yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh tengx, bun tengx naaiv dauh saeng-daqv bun ninh haih nyei naaiv nyutc zeiv, la'bieiv yiem naaiv nyutc zeiv naaiv hnangv nor haih ndortv, weic haih tengx ninh haih longx faaux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yiem 2024 jiex daaih aengx bieqc 2025, yie mbuo zorqv yie mbuo dauh dauh nyei maengc fungx yiem Tin-Hungh nyei zaangc oc. Tov Tin-Hungh ganh ziux goux beu dorh jienv yaac aengx ceix en ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem naaiv dienx taaih, dongh ninh mbuo duqv juangc jienv bieqc naaiv dienx taaih daaih, laanh orn laanh nyei hnyouv juangc jienv bieqc daaih muangx Tin-Hungh nyei waac weic ceix yie mbuo nyei sienx fim. Ziouv, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun taux yie mbuo dauh dauh yaac aengx bun taux naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz yaac aengx ceix fuqv bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh fin-saeng dongh maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih fai dauh dauh dongh yie mbuo haih maaih qaqv maaih cong-mengh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aengx dorh jienv mbuo yiem deix norm leiz-baaix hmz yie mbuo aengx daaih nqaang nzuonx daaih buangh doic. Ceng taaih meih loz-hlang ziouc dauh Ziouv Tin-Hungh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Kaeqv laanh naaiv ndau wuov, bun fin-saeng yiem naaiv nyei, fin-saeng aac, meih koi meih nyei camera liuz koi meih nyei micro liuz nor caux yie mbuo gorngv i ziex joux waac nor yie mbuo dingh oc, fin-saeng. Ninh haiz mbuo nyei lorqc. Ninh haiz nyei. Koi duqv fai? Ninh koi micro fai? Ninh guon jienv micro nyei. Fin-saeng mv koi. Koi fangx cuotv koi mic oc. O, yie oc, fin-saeng aac. Mv zeiz oc, wuov fin. Naaiv ninh yiem naaiv lorqc, ninh bieqc daaih lorqc, ninh mv caux mbuo gorngv waac ih joux aac. Ninh zungv, daaih ninh mv haih koi mic saah? Zeiz nyei, daaih hnangv nor bieqc duqv taux naaiv mv baac nyei. Fin-saeng gorngv waac. Ok, naaiv se laengz zingh fin-saeng duqv bieqc daaih taux yiem jienv naaiv gaengh ndaangc mv baac mv bieqc gu'nyuoz oc, mv koi gaengh, mv koi gingx ninh mbuo mv duqv buatc fin-saeng. Hnangv nor ga'kengx njang ndorm oc, 10 norm ziangh hoc lungh ndorm zanc mbuo aengx buangh oc, aengx buangh yiem naaiv, aengx juangc jienv hoqc hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv oc, caux nyuoqc sin fin-saeng oc. Hnangv nor la'kuqv oc, hnangv nor njang hnoi mbuo aengx jiez gorn oc. Hnangv nor oc, mienh mbuo baengh orn nyei oc. Dieh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Mbuo nyei mienh se tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv yietc zungv oc, yietc zungv mienh mbuo yiem naaiv. Mv baac yie mbuo se ih muonz maaih gorngv taux Tin-Hungh nyei en, gorngv taux Tin-Hungh nyei fuqv dongh yietc hnyangx jiex daaih se mv duqv njaaux Ging-Sou oc. Se laengz zingh ziex dauh muangx dienx taaih mienh yietc zungv yiem naaiv oc. Laengz zingh camv. Hnangv naaiv laah mbuo bye bye mienh muoz. Hnangv naaiv bye bye oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Baengh orn, baengh orn, Tin-Hungh buangh oc.